Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү, үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан, Саха сирэ! Кэлбит күн кэрэни кэрэһэлээтин, үүммүт күн үтүөнү түстээтин, үтүө аһастарынан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр хампаанньатыгар саҥа күн биэрии быһа эпиирин хаҕалыыбыт. 9 чааска диэри быһа эпииргэ биһигини кытта бииргэ буолаарын. Уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Сэмэнэп. Бүгүн сэтинньи сүрбэ бэһис күнэ ханыы күн буолар. 2005 сыллаахха сэтинньи сүрбэ бэһис күнүгэр ЮНЕСКО аан дойду таһымыгар бу олоҥхону шедевр быһыытынан биллэрбитэ. Дьэ уонна 2006 сылтан өрөспүүбүлүкэбитигэр бүгүн сэтинньи сүрбэ бэһис күнүн олоҥхо күнүнэн биллэрбиппит. Ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит хас биирдии Сахабыт сирин олохтооҕун, кырдьык бу Олоҥхо диэн биһиги киэн туттуубут, Олоҥхо диэн биһиги историябыт, былыргыбыт, билиҥҥибит уонна инникибит диэн этэбит. Уонна киһи үөрэрэ диэни билигин ыччаттар, оҕолор олоҥхоҕо сүрдээх үчүгэйдик сыстаннар, бэйэлэрэ кэрэхсээннэр дьарыктана сылдьаллар уонна Уопсанан бу олоҥхо туһунан бүгүн элбэхтэ биһиги кэпсэтиини төрүттүөхпүт хайаан даҕаны көрөөрүҥ. Уонна уус тылга киирэр буоллахха бүгүн чулуу суруйааччыбыт Тимофей Сметанин күн сирин төрөөбүт күнэ буолар. Онон бу бэлиэ күнүнэн эмиэ истиҥник, ис сүрэхтэн эһигини бука барыгытын эҕэрдэлиибит. Онон күндү көрөөччүлэрбит икки чаас кэриҥэ биһигини кытта бииргэ буолаҥҥыт бу олоҥхону уонна саха тылын литэрэтиирэтин киэҥ араҥаҕа тарҕатар уонна сайыннарар сыаллаах кэпсэтиилэри көтүппэккэ көрөөрүн. Оннук, билигин халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 33 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 29 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 36, 30, соҕуруу улуустарга 17 15, Бүлүү улуустарыгар 34-29, Өлүөнэ алын тардыытынан 34-28, арҕаа улуустарга 25-24, Халымандиир улуустарыгар 39-36, Дьааҥыга 4-3, 4-2, хотугулуу-арҕаа улуустарга 30-33 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускай куоракка 30 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Драабабыт дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, бу чааска сахалыы сайаҕасынан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Саха сири информационнай биэриини көрөҕүт. Үтүө сардана. Россияҕа үлэһит дьоҥҥо бириэмийэни уонна 13 хамнас төлөбүрүн биэрии быраабылата уларыйда. Ол курдук бу сыл балаҕанын маҥнайгы күнүттэн Российскай Федерация Үлэ кодексын 135 ыстатыйатын үһүс чааһыгар олоҕуран бириэмийэни биэрии саҥа ирдэбилинэн көрүҥүн, кээмэйин, ылыы босуобуйатын уонна төлөбүр болдьоҕун чуолкайдык суруйуохтаахтар. Онтон сыллааҕы бириэмийэни төлөөһүн условиялара хампаанньа ис докумуоннарыгар олоҕурар. Ол эбэтэр бириэмийэ кээмэйэ бигэргэтиллэн да, үлэ түмүгүттэн эбэтэр үлэһит орто хамнаһыттан тутулуктаах буолуон сөп. Россия олохтоохторо 2024 сыллааҕы нолуок төлөбүрүн ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри төлүөхтээхтэр. Ол курдук сир уонна транспорт, ону тэҥэ баай-дуол нолуогар номнуо төлөбүрү санатар иһитиннэрии федеральнай нолуок сулууспата тэрийэн ыытар. Быһа холоон төлөбүр уопсай суммата 410 миллиард соккубайга тэҥнэстэ. Киин куорат оскуолаларыгар тумуу уонна гириип утары хааччахтааһын киирдэ. Ол курдук булгуччу мааска кэтэр ирдииллэр, уруоктар 35 мүнүүтэ ыытыллыахтара. Рециркулятор көмөтүнэн салгынын аастыахтара. Маны тэҥэ кылааска бөлөхтөр 120% оҕо ыарыйдаҕына булгуччу карантин биллэриллиэхтээх. Роспотребнадзор үлэһиттэрэ тус гигиенаны тутуһары, маассабай тэрээһиннэртэн сылдьартан туттунары, АРВИ бастакы сибикитин биллэххитинэ, бэйэҕит эмтэммэккэ тутатына балыыһаҕа баран көрдөрүнэри сүбэлииллэр. Сүрүн корпуспутугар үс аанынан кэллэр сылдьабыт. Сүрүн аан бастакы нүмердээх, иккис уонна үһүс ааннары арыйаммыт. Тус-туһунан дьуруунайдар тураттааннар хас биирдии оҕон температуратын бэрэбиэркэлээн, мааскаларын кэтэлэрин ирдээн, уонна там ОРВИ дуу, дьаҥ тумуу дуу симптомнаах булахтарына биһи кинилэри эмиэ аһардыбаппыт. Ааспыт нэдиэлэ көрдөрүүтүнэн ыарыы кыччаан эрэр 17%. Грипп утары прививочная кампания бу түмүктэнэн эрэр. Бу нэһилиэнньэ улахан аҥаарада балаҕан ыйга уонна алтынньыга ылбыттара. Ол да үрдүнэн оттон ылбатах дьоннор бааллар. Ол дьоннорготтон туһайан тиэхпит этэ. Сүбэ быһыытынан бу успейдаан ылбатах эбит буоллаххытына, бу олорор сиргитинэн поликлиникаҕа баран босхо туруоттарыаххытын сөп. 2028 сылтан Саха сиргэ федеральнай үбүлээһининэн аҕыс саҥа оскуоланы уонна сэттэ оҕо уһуйаанын тутуутун саҕалыахтара. Бу туһунан Саха сирин үөрэҕин уонна наукатын министрэ Ньургуна Соколова иһитиннэрдэ. Суолталаах үлэ Дьокуускай уонна Нерюнгри маастар-былааныгар киирэн турар. Уопсайа үөрэх кыһата 5600 уонна 2 миэстэлээх оҕо саадтара киин куоракка уонна куорат таһыгар тутуллуохтара. Маны таһынан Нерюнгри куоратыгар 120 миэстэлээх үөрэтэр лабораторнай Арктика экспериментальнай оскуола-интерната, ону тэҥэ Бүлүүгэ 910 миэстэлээх оскуоланы тутуу федеральнай үбүлээһиҥҥэ киирэн турар. Саха политехническай лицейигэр саха тылын уонна литературатын кабинетын арыйдылар. Саҥа кабинет куорат үөрэх тэрилтэлэригэр анаан сахалыы кабинет хайдах буолуохтааҕын, хааччыллыахтааҕын методическай холобур быһыытынан билиһиннэрдилэр. Мустубут дьон сахалыы тыыннаах кабинет биир истиилинэн оҥоһулларын, киэргэтиллэрин сэргии көрдүлэр. Бэриллибит дизайн кодунан Дьокуускай куорат оскуолалара бэйэлэрин кабинеттарын уларытан тупсаран биэриэхтэрэ. Тэрээһин саҕаланаары турар саха тылын литературатын уонна култууратын учууталларын үһүс өрөспүүбүлүкэтээҕи съеһигэр ананна. Билим өттүттэн араас табылыыссалары киллэрдибит. Ону таһынан кабинет буолла даҕаны биһиги улуу дьоннорбут, суруйааччыларбыт, общественниктарбыт, тыл үөрэхтээхтэрбит мэтириэттэрэ киирдилэр. Аны ити табылыыссаларбыт, истиэндэлэрбит, мэтириэттэрбит барыта дизайн өттүнэн бэлэм тураллар. Ол аата ханнык баҕарар киһи бэйэтин кэбиниэтигэр сөптөөх масштабтаах, кээмэйдээх истиэндэни ылан распечаткалаан кэбиһиэн сөп. Бэрдьигэстээххэ элбэх хайысхалаах спортивнай комплекска икки күн устата тыҥааһыннаах киирсии буолла. Ол курдук Саха Республикатын тыата хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Горнай улууһугар футбол спорт көрүҥэ сайдарыгар улахан өҥөнү оҥорбут Валерий Николаевич Дьяконов сырдык кэриэгэр мини-футбол оонньуутугар күрэхтэһии түмүктэннэ. Быйыл Ньурба, Үөһээ Бүлүү улуустарыттан уонна Алдан, Дьокуускай куораттарыттан Горнай, Бэс Күөлүн, Күөрэлээх Бэрдьигэстээх күүстээх састааптаах хамаандалара кытыннылар. Хамаандалар бары да сытыы оонньууну көрдөрөн, оонньууларын улууска футбол инники күөҥҥэ турарын бигэргэттилэр. Түмүккэ быһаарыылаах оонньууга Алдантан Эстурион уонна Үөһээ Бүлүүттэн Верфул хамаандалара кииристилэр. Кыайыылаах Эстурион футболистара кубогы өрө көтөхтүлэр. Сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр үтүө аламай күн үүммүтүнэн итии истин эҕэрдэ Саха ханаалыгар саҥа күн биэри салгыыр. Дьэ уонна хас биирдии күн бэйэбититтэн тутулуктааҕын хайаан даҕаны умнумуох тустаахпыт. Онуоха киһи баҕатыттан тутулуга суохтук хайдах эрэ били утуктуугун, сылайбыт курдуккун, төбөҥ ыалдьар, холура да, холура хорохтор депрессияҕа даҕаны киирэн тахсаллар. Үөрүү, хомолто, били халбаҥныыр дии. Ону буоллаҕына киһи тылынан кыайан быһаарбат дии. Онуоха хайыллар дьэ били биир уопсай тылынан этэн кэбиһэллэр. Норуот этиитэ. Ретроградный Меркурий диэн. Дьэ, бу сэтинньи 29 күнүгэр диэри Меркурий планета төттөрү эргийэр кэмэ саҕаланар. Астрологтар этэллэринэн бу кэмҥэ олох тэтимэ бытаарар. Ыксаабакка урукку дьыалалары сааһылыырга, ханна туһаайан иһэри өйдүүргэ табыгастаах кэм үүнэр. Дьэ, бу сэтинньи тохсус күнүттэн саҕалаан бу ый 29 чыһылатыгар диэри Меркурий планета халлааҥҥа төттөрү хамсыыр курдук көстөр кэмэ эбит ретрограднай кэм саҕаланар. Астрологтар этэллэринэн бу кэмҥэ сиргэ олох эмиэ ааспыкка эргиллэр, бытаарар курдук буолар. Дьэ бу туһунан биһиги биир идэлээхпит наһаа үчүгэй сюжет бэлэмнээтэ көрүөххэ. Табыллыбат түгэн дуу, тохтоон толкуйдуур кэм дуу? Үгүс киһи ретрограднай Меркурий кэмин табыллыбат түгэннэргэ киһилэрин курдук ылынар. Техника алдьанар, рейстэр көппөт буолаллар, көрсүһүүлэр тохтууллар, суолталаах суруктар сүтэн хаалыахтарын сөп. Ол эрээри астрология үөрэҕинэн ити накаастабыл буолбатах. Бу кэмҥэ тохтоон, олоҕу ырыҥалаан көрөргө бэриллэр бэлиэ. Астролог Борис Зак этэринэн ити кэмҥэ олох бары бырассыаһа бытаарар. Аан дойду биһигини урукку дьыалаларбытын көрөргө, саҥа быһаарыныыны ылынарга ыксаабыппытыгар күһэйэр. Бу кэм тугунан үчүгэйий? Ретрограднай Меркурий кэмигэр киһи ис туруга үксүн биллибэккэ хаалар санаалара күөрэйэн тахсаллар. Урут болҕомтобутун уурбатахпытын көрөбүт, ааспыт кэм ааҥҥа иһэринэн тоҥсуйарын курдук билэбит. Умнуллубут доҕоттор эмискэ суруйуохтарын, уостубут иэйиилэр бэйэлэринэн санатыахтарын сөп. Борис Зак сүбэлииринэн бу кэми кытта охсуһар сатаммат, күүһүн-уоҕун бэйэ туһатыгар туһаныахха наада. Ретроградный Меркурий анализтыырга, түмүктүүргэ, төннөргө табыгастаах кэм. Урут саҕаламмыты билигин ситэриэххэ сөп, ол курдук бу кэмҥэ ордук үчүгэй урукку бырайыактарга, санааларга, былааннарга төннөргө, почтаны, докумуоннары бэрээдэктииргэ, бэйэни анаарарга, иэйиигин өйдүүргэ, сыһыаннары саҥалыы көрөргө, суолталарын өйдүүргэ, быраҕыллыбыт үөрэҕи, куурустары, дьарыгы саҕалыырга үчүгэй кэм. Маны таһынан дьиэни-уоту, малы-салы эрэ буолбакка, өйү-санааны бэрээдэктииргэ саамай сөптөөх кэм. Онтон туохтан сэрэниэххэ нааданый? Астрологтар этэллэринэн, бу кэмҥэ алҕас тахсар күүтүллүбэтэх содул үөскүүр куттала улахан. Этинниги ордук киһи оҥорортон туттунуон наада, техниканы, гаджеты, массыынаны атыылаһартан алдьаммыт түбэһиэн сөп. Дьылҕаны быһаарар улахан быһаарыныылары ылынартан, кэргэн тахсарга этии, үлэттэн уурайыы, көһүү, улахан атыы-эргиэн. Саҥа бырайыактарга саҕалыыртан Ордук сибээскэ, маркетиҥҥа уонна докумуоҥҥа сыһыаннаах буоллаҕына, улахан суумалаах харчыны инвестициялыыртан, уһун болдьохтоох контрактары түһэрсэртэн киһи туттунуохтаах. Тооку уонна Чысхаан диэн улахан наһаа үчүгэй кээмэйдээх ойуулук киэҥ экраҥҥа ахсынньы ыйга тахсаары турар. Дьэ, онуоха биһиги кырачаан көрөөччүлэрбитигэр уонна бука бары көрөөччүлэрбитигэр оонньуу биллэрэбит. Аха. Ол курдук эһиги тооку ойуулугу бука бары дьиэ кэргэнинэн көрбүт буолуохтааххыт. Билигин ыйытыыны болҕойон истэргитигэр ыҥырабыт. Ол курдук Хоруунньа диэн олус үчүгэй онно ойуулук персонаһа баар. Бары оҕолор олус кинини таптыыллар. Дьэ ол Хоруунньа улааттаҕына ким буолуоҕун баҕарарый? Ону эһиги биһиги уларыйбат аан ситиммит нүөмэрбитигэр сөптөөх эппиэккитин ыытын, сотору кэминэн биһиги кыайыылааҕы биллэриэхпит уонна бу курдук оҕоҕо анаан олус үчүгэй минньигэс боксу бэлэх уунуохпут. Онон кытаатын, биһиэхэ хоруйгутун ыытаарын. Көхтөөх кыттыыны ылыҥ, салгыы кылгас угуйук, ол кэннэ көрсүөхпүт, ыраах тэйимэҥ. Саргылаах саҥа күнүнэн үтүмэн үөрүүлээх сарсыарданан сити күл бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии синтэлэннээх эҕэрдэ буолуохтун. Саха Республикатын федеральнай нолуок сулууспата иһитиннэрэр 26 чыыһылаҕа Аммосов уулуссатын уонаҕыһыгар баар Мин докумуоннарым кииҥҥэ нолуок сулууспатын исписэлиистэрэ күнүс үстэн киэһэ 5 чааска диэри нэһилиэнньэҕэ иһитиннэрии оҥоруохтара. Ким нолуок төлүөхтээҕин, ханнык болдьоххо туох льгота туһанылларын уонна да атыны сиһилии кэпсиэхтэрэ. Кыттыыны ылар буор босхо салгыы бу ыйтан нолуок иэстэрин тутарга саҥа уларыйыылар киирбиттэрин туһунан нолуок сулууспата иһитиннэрэрин көрүөххэйиҥ. Үтүө ассыарданан. Бу сыл сэтинньи маҥнайгы күнүттэн налог иэстэрин тутарга саҥа уларыйыы киирдэ. Ол курдук, урут иэстээх дьон иэстэрин суут эрэ уурааҕынан устарайып буоллахтарына, бу сэтинньи маҥнайгы күнүттэн иэстээх дьон иэстэрин карталартан устар бырааптаннылар. Ол эрэн, устар суумалара налогка иэстэриттэн улахан буолуо суохтаах. Холобура, физическэй сирэй налогка иэстээх айып буоллаҕына, налог органа биллэрии сурук ыытар. Бу биллэрии сурукка налогка иэс иэстэрин сууммата, ону таһынан төлүүр болдьоҕо ыйыллар. Бу биллэрии суругу тус кабинеттаахтарга тус кабинеттарыгар кэлэр, онтон тус кабинета суох дьоҥҥо суругунан почтанан ыытыллар. Биллэрии сурук туппуттарын кэннэ 30 күн иһигэр иэстэрин төлүөхтээхтэр, төлөөбөт түгэннэригэр налог органа иэстээх дьон карталарыттан, имуществоларыттан судебнай приставтар нөҥүө тутар бырааптаннылар. Онтон бу биллэрии суругу кытта сөбүлэспэт түгэннэригэр иэстээхтэр бэйэлэрэ тус кабинеттарын нөҥүө ол эбэтэр суругунан, почтаннан сөбүлэспэттэрин туһунан туоһу суруктарын ыытыахтаахтар. Ол эрэ кэннэ налог органа суут уурааҕына миэрэни ылар. Ону таһынан саната эмэтэ бу ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри хамсаабат баай, дуол, транспорт, сир учаастагын налогун төлүөхтээхпит. Бу бүгүҥҥү туругунан 62 ыалай 4 бырыһыана налогтарын төлөөн олороллор, өссө да 37 ыалай 6 бырыһыана налогтарын төлүү иликтэр. Өскөтүн налогкут кумаахытын тута илик эбит буоллаххытынан, тус кабинеккытыгар киирэҥҥит көрүөххүтүн, ол эбэтэр налоговай уоргаҥҥа кэлэҥҥит кумаахыгытын ылыаххытын сөп. Бирдьигэстээхтээҕи Афанасий Осипов аатынан орто оскуола Хотугу форум диэн аан дойдутааҕы оскуолалар ассоциацияларын бэрэссэдээтэлинэн буолар. Дьэ, бу форум чэрчитинэн ыытыллар «За русский» диэн бырайыак чэрчитинэн оскуола нуучча тылын учууталлара Монголияҕа форумҥа кыттан кэллилэр. Бу туһунан биһиги биир дэлээхтэрбит салгыахтара. Бырайыак сүрүн сыала тас дойдуларга нуучча тылын тарҕатыы уонна билиһиннэрии. Ол курдук, командировка программата олус киэҥ буолла. Үс нэдиэлэ тухары биһиги ол Батулзи оскуолатыгар үлэлээтибит. Онно тыһыынча киһи соҕул үөрэнэр. Нуучча тылын учуутала биир эрэ учууталлаахтар. Уонна нэдиэлэҕэ сэттис, ахсыс, тохсус кылаастарга нэдиэлэҕэ иккири час нуучча тылын үөрэтэллэр. Семинар ыыттыбыт «Использование причастия, депричастия в речи» диэн. Уонна сложности преподавания, методика преподавания русского языка, сложности преподавания диэн эмиэ семинар ыыттыбыт учууталлары кытта. Ол быыһыгар сэттис класс оҕолорун Всемонгольская олимпиада по русскому языку диэни диэҥҥэ оҕолору бэлэмнээтибит. Ити олимпиада ыһылга биирдэ буолар, декабка. Ол онно туох баар школа оҕолоро, олимпиадник оҕолор бары кытталлар. Ол быыһыгар учууталлар эмиэ кытталлар. Онно эмиэ учууталбытын эмиэ бэлэмнии сатаатыбыт. Именно кинилэргэ заданиеларыгар причастие депричастие наһаа элбэх. Ол ону быһаара сатаатыбыт. Бүтэһигэр концерт туруордубут оҕолорго. Нууччалыы хоһоон, нууччалыы ырыа уонна багаж диэн хоһоону инсценировка курдук оҥорбуппут. Нуучча тылыгар каллиграфия куонкуруһа үөрэнээччилэр эрэ буолбакка, төрөппүттэр уонна олохтоох дьон болҕомтотун эмиэ тарта. Кыттааччылар бэйэлэрин сатабылларын уонна айар дьоҕурдарын көрдөрөн, кэрэ каллиграфическай айымньылары оҥорууга угуйуллубуттара. Бу куонкурус оҕолорго бэйэлэрин талааннарын көрдөрөргө уонна нуучча тылын билиилэрин кэҥэтэргэ бэртээхэй кыах буолла. Каллиграфия сурук-бичик туспа искусство, философия буолар. Мин үлэм сүрүн хайысхатын батыһаммын, бу Монголияҕа бараммын, Монголия, монгол оҕолор суруктарын-бичиктэрин үөрэтэн кэллим. Элбэх үлэни ыыттыбыт. Бу сурук-бичик аҥардас ыраастык, кэрэтик суруйуу буолбакка, манна оҕолор тылларын саппааһа кэҥиир, тэнийэр, элбиир, тылы таба сөпкө суруйа үөрэнэллэр. Тас дойдуларга нуучча тылын уонна култууратын өйөөһүн Арассыыйа сүрүн соруктарыттан биирдэстэрэ буолар. Дойду президенэ Владимир Путин бу хайысханы өрүү болҕомтотун киинигэр тутар. Маннык үлэ түмүгэр нуучча тылын үөрэтэр дьон ахсаана элбиир. Бу ырыыга мин бу Батылзый куоракка сырыттым. Инники ырыыбар былаана былырыын эмиэ баччаҕа Хархарин куоракка үлэлээбиппит. Ол онно арыы чэпчэки этэ, потому что тоҕо диэтэххэ учууталлара нууччалыы билэр этэ. Аха, но киһи холобур онно сылдьарыгар да чэпчэки этэ. Быйыл буоллаҕына оннук буотах учууталбыт нууччалыы билбэт, ону кэпсэтэргэ эҥин олох наһаа ыарахан. Ол да буоллар оҕолор наһаа баҕалаахтар, үөрэ-көтө көрсөллөр, үөрэтии бөҕөлөр. Мин бастакыбын сырыттым бу Монголияҕа стажировкаҕа бу оҕолор син биир тэҥнэр эбит. Саха оҕолорун курдук монгол оҕолоро олус эйэҕэс, олус аһаҕас оҕолор эбит уонна үөрэххэ саҥа билиигэ барытыгар тардыһыылаах баҕайы туох интэриэстээх оҕолор эбит. Бу сырыы нуучча тылын үөрэтиини таһынан култуураны, үгэстэри, норуоттар икки ардыларынааҕы доҕордоһууну, култуурунай сибээстэри бөҕөргөтөр улахан суолталаах буолла. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Ресена Сивцева. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ саха олоҥхото киһи аймах уус-уран тылынан айбыт биир култуурнай нэһилиэстибэтин чыпчаала буолар. Бүгүн сэтинньи сүрбэ бэһис күнүгэр биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр Олоҥхо күнэ бэлиэтэнэр уонна ол чэрчитинэн Олоҥхо декадалара уонна саха тылын уонна литературатын учууталларын сийиэстэрэ саҕаланнылар. Бу чэрчитинэн биһиэхэ бүгүн ыалдьыптаахпыт. Ол курдук Саха Республикаҕа култуур Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министрин бастакы солбуйааччыта Мария Турантаева ыалдьыттыыр. Үтүө сарда Мария Васильевна. Үтүө сарда. Үтүө сарда Мария Васильевна, Олоҥхо күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьэ, бу Олоҥхо декадата саҕаланна. Үгүс элбэх тэрээһиннэр бүгүҥҥэттэн олох киэҥ далааһыннаахтык ыытыллаллар. Дьэ, ол туһунан билиһиннэриэххэ. Үтүө сарданан бука барыгытын Олоҥхо күнүнэн тиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Чахчыта бу Олоҥхо күннэрэ бүгүҥҥүттэн эрэ буолбакка тэриллибиттэрин ону ый курдук буолан эрэр. Ото урут биһи 10 күн чэрчитинэн тэрийэн ыытар буоллахпытына билигин кэнники кэмнэргэ номнуо биир ыйга кубулуйда. Оннуттан бу бүгүн 25 чыһылаҕа бэлиэтиибит. Олоҥхобут ЮНЕСКО шедевра буолбута 20 сыл буолла номнуо. Оннуттан ахсынньы бэһис күнүгэр түмүктүүр тэрээһиннэр буолуохтаахтар. Олоҥхо дойдутугар айан диэн ити дьэ өрөспүүбүлүкэтээҕи оҕолорго аналлаах бэстибээл ыытыллыахтаах дии эмиэ бу олоҥхо декадатын чэрчитинэн бу туһунан эмиэ көрөөччүлэргэ кылгастык сырдатыҥ. Оннук бу сылтан сыл аайы биһиэхэ итинник тэрээһиннэр элбии тураллар. Быйыл оттон чуолаан эттэххэ аҕыс тахса тэрээһин киирдэ республиканскай ити тэрээһиннэр быыстарыгар. Ону таһынан буоллаҕына бу тэрээһин буоллаҕына саҥата диэн тугуй бу оҕолорго анаан диэн хас даҕаны тус-туһунан күрэхтэри барытын холбоон туран итинник уопсай ааттааннар бу маннык тэрээһини оҥоро сылдьаллар. Ол курдук бу иһигэр киирэр театр иһинэн ыытыллар фестиваллэр, ол курдук уруһуй күрэхтэрэ, өй-санаа күрэҕэ, уонна то олоҥхоҕо аналлаах олимпиадалар иһин барыта киирэллэр. Онон бу оҕону дьиэ кэргэни оттон уопсайынан олоҥхо эйгэтигэр, кэрэ эйгэтигэр көҕүлээһиҥҥэ биир туспа ураты көстүү буолар. Быйыл айар тыл маастара, олоҥхоһут, ырыаһыт Роман Петрович Алексеев бу Бөҕө арамаана төрөөбүтэ 125 сыла. Бу бэлиэ даатаҕа кини үбүлүөйдээх сылыгар буолар тэрээһиннэр тустарынан. Оннук быйыл оттон бу биһиги Бөҕө ромаммыт 125 сыла, оннуттан Уус Алдан улууһугар Бөҕө роман 125 сылынан аналлаах киниэхэ аналлаах сыл бэриллибитэ кини аатынан. Оннуттан кини ала туйгуна хаамый оттон улахан олоҥхолортон биирдэстэрэ буолар. Бөһөн тыһыынчаттан тахса тыллааҕынан, тостурукалааҕынан биллэр уонна тэрээһин бөҕөтө ыытыллан, оттон түмүктүүр тэрээһиннэр бара тураллар. Ол курдук быйыл өссө биир эмиэ киэн туттар киһибит Уустарабыз, эмиэ Горнай улууһугар эмиэ төрүттээх, кини 125 сыл эмиэ. Онон бу биһиги ытык кырдьаҕастарбыт олоҥхолоро бу Дьокуускай куоракка кэлэннэр эмиэ норуот театрдар бэйэлэрин испэктээкиллэрин, олоҥхо испэктээкиллэрин кэлэн көрдөрүөхтээхтэр. Ол курдук Горнайтан кэлиэхтээхтэр, Бүлүүттэн кэлиэхтээхтэр, Намтан кэлиэхтээхтэр. Онтон бу бүгүҥҥэттэн саха тылын уонна литературатын учууталларын сийиэһэ, үһүс сийиэһэ саҕаланыахтаах. Ол чэрчитинэн учууталларга эмиэ олоҥхо тематыгар араас маастар-кылаастар, сэминээрдэр, үөрэх таһымын үрдэтии араас курстар ыытыллыахтаахтар. Бу туһунан эмиэ кылгастык сэһэргиэн да. Оннук быйылгы оттон олоҥхобут күнүн уратыта диэн биһиэхэ үрдээх бэлиэ икки тэрээһин тэҥинэн буолаары турар. Ол курдук билигин эбиэт иннигэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга бу сийиэспит арыллыаҕа. Саха тылын учууталлара бүтүн республикаттан бары мустан кэлэннэр бүгүн дьүүллэһиэхтэрэ, кэпсэтиэхтэрэ, санаа үллэстиэхтэрэ. Оксана аһылгытын хайдах хахатылаһайдарын Оксанан биһиги хахатылбыт хайдах сатарыырын туһунан Ону таһынан буоллаҕына, ото олоҥхоттон төрүттээх бу барыта. Биһи олоҥхолоох буоламмыт сахалыы хаҥарабыт, олоҥхолоох буоламмыт сахалыы тыыннаахпыт. Ол курдук буоллаҕына, бу съезд чэрчитинэн хүрбэччэ тэрээһин буолуохтаах. Ол курдук маастар-кылаастар, ону таһынан тыл программатын ырытыһыы буолуоҕа, ону таһынан сахалыы саҥалаах тыйаатырдары тула кэпсэтии эмиэ буолуоҕа. Ол курдук кинилэр репертуардара, оттон оҕоҕо, ыччакка, дьиэ кэргэҥҥэ туох көстөрүн эмиэ барытын сүбэлэһиэхтэрэ. Декада өссө биир сүрүн уратытынан сэтинньи бу сүрбэ бэһис күнүгэр олоҥхоһуттарга хотугу аҕыйах ахсааннаах норуот эпическэй айымньыларын толорооччуларга уонна уустарга Ил Дархан бириэмийэтэ туттарыллар. Оннук. Бу билигин 95 ааһыыта үөрүүлээх быһыыга-майгыга бу стипендиялары туттарааһын буолар. Биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев үрдээҕин диэн өйүүр олоҥхоһуттары, оһуохай этээччилэрин, норуот маастардарын уонна тимир уустарын. Онно билигин бу аҕыйах чааһынан анал стипендиялар туттарыллыахтаахтар. Ону биһи олус долгуйа күүтэбит. 26 киһи быйыл тутуоҕа. Онон бу 95 сааһытын кэнниттэн 10 чаас диэки биллиэҕэ. Ону бүтүн саха эрэ барыта дьонун-сэргэтин көрөн истэн үөрүөҕэ. Мария Васильевна уонна кэпсэтиибит түмүгэр көрөөччүлэргэ бу олоҥхо күннэрэ саҕаламмыттарынан саха тылын уонна литературатын күнэ эмиэ саҕаламмытынан эҕэрдэбитин тиэрдиэххэ. Оннук бука барыгытын бүтүн Саха Республикатын олохтоохторун бүтүн аан дойдуга баар сахалары уонна оттон аан дойдуга баар бар дьону биһи олоҥхо күнүнэн тиитик истиник эҕэрдэлиибит. Тоҕо диэтэххэ быйыл биһиги олоҥхобут ЮНЕСКО шедевра буолбута 20 сыла. Уонна оттон бүтүн аан дойду билиммитэ бу биһи олоҥхобутун үөһээ хаам үрдүк чыпчаалга турар диэн норуот уус-уран айымньытыттан биир дьикти бэлиэ көстүүтэ диэн. Онон барыгытын итиитик истиник эҕэрдэлиибит, олоҥхо тэрээһиннэригэр кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ. Мария Васильевна, бүгүн сарсыарда бириэмэ булан, дьоҥҥо-сэргэҕэ анаан улахан тэрээһиннэр тустарынан сырдаппыккар улахан махтал уонна өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү олоҥхо күнүнэн сахалыы саҥа сатараатын, саха омуга сайыннын диибит. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн устуудьуйабытыгар төннөн эмиэ ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпит. Онон бииргэ буолаарын харыс сиргэ халбарыйымаҥ. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбын. Киин куоракка аэропорт оройуонугар саҥа поликлиника аһылынна. Уопсайа 9 квадрат метр иэннээх 6 мэндиэмэннээх дьиэ сменаҕа 600 киһини хабан эмтиэҕэ. Эмтэнэр сиргэ улахан дьон, оҕолор уонна дьахталлар туспа отделениеларга көрдөрө кыахтаахтар. Манна диагностическай уонна терапевтическай салаа, лаборатория, лучевой диагностика кабинета, чөлүгэр түһэрэр эмтээһин, суһал көмө, күннээҕи стационар уонна колл-центр үлэлиэҕэ. Ол курдук саҥа клиника аныгы олоххо толору эппиэттиир гына судаарыстыбаннай-чааһынай партнерство систематынан туттулар. Үлэһиттэр, население өр кэтэстибит хаҥа балыыһа арылларын. Биһи балыыһабыт 600 киһини көрөр күҥҥэ, 200 диагностическай отделениеҕа, 200 посещение поликлиникаҕа взрослай уонна детскай поликлиникаҕа эмиэ 200 посещение. Современнай экспертнай класстаах диагностическай оборудованиелар турдулар. Барыта холбоон 700-тэн тахха. Ол курдук кинилэргэ искусственнай интеллектаахтар тутатына обследование кэнниттэн компьютерга загружайся гынар. Саха сиригэр куттала суох муус акция саҕаланна. Сэтинньи 24-30 күннэригэр Саха сиригэр куттала суох муус биэдэмсийэлэр ыккардынааҕы практическай акция бастакы түһүмэҕэ ыытыллар. Тэрээһин чэрчитинэн быыһыыр сулууспа байыастара, ГИМС инспектордара, административнай хамыыһыйа уонна общественнай тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ рейдэлээн нэһилиэнньэни кытта кэпсэтии, ону тэҥэ үөрэх ыытыахтара. Акция сүрүн сыала муус тутуһар кэмигэр ууга быһылаан саахал тахсыбатын сэрэтии. Быыһааччылар чуолаан суоппардарга муус көҥүлэ суох тахсыыттан кутталын уонна муус суола арылла илигин сибээстээн баар ирдэбиллэри кытаанахтык тутуһарга ыҥыраллар. Быраабыланы кэһии иһин административнай штраф көрүллэрин санаталлар. Бэрдьигэстээх киинигэр үгэскэ кубулуйбут улуустааҕы идэһэ 2 25 тыа хаһаайыстыбатын дьаарбаҥката ыытылынна. Дьаарбаҥкаҕа биирдиилээх кэтэх хаһаайыстыбалар, улуус 27 бааһынай хаһаайыстыбалара бэйэлэрин араас бородууксуйаларын дьоҥҥо-сэргэҕэ атыыга аҕаллылар. Улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениетын иһитиннэрбитинэн, бу күн Бэрдьигэстээх олохтоохторо ыалдьыттара 6 туоннаттан тахса эт бородууксуйатын атыыластылар. Ол иһигэр улуус ыйыттан, Малтааныттан саха сүөһүтүн этин, иһин, хаанын, Онтон Октябрьскай дьиэ көтөрүн иитэр Зинаида Сидорова куурусса индюк эттэрин хото атыылаата. Егор Павлов иккис сылын дьаарбаҥкаҕа кэлэн тутатына эт эрбиирэ үгүс дьоҥҥо табыгастаах буолла. Онон дьон-сэргэ уһун кыһыҥҥа сибиэһэй астарын атыылаһан бэлэмнэнэн хаһааннылар. Сылга этэ атыыластым Маҥырастартан уонна ынах этэ эмиэ атыыластым. Оннук. Этэҥҥэ баран иһэр бу үчүгэй. Маннык атыылыыллара үчүгэй. Сыаналара да үчүгэй. Аҕыс мөһөөх биэһон аҕыс мөһөөхтөөх иһин баар эбит. Оннук. Туох даҕаны билигин үчүгэй эбит. Туох атыылыыллара. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл иитинэн үгэс быһыытынан норуоттар ыккардынааҕы муус оҥоһуктар конкурстара саҕаланна. Манна 20 хамаанда кыттар. Бу иһигэр Кытай, Монголия уонна быйыл аан маҥнайгытын Перу бэрэстэбиитэллэрэ кыттыахтара. Күрэҕи Орджоникидзе болуоссатыгар Близ турнирга анаан дойду норуоттарын остуоруйаларын тематыгар арыйдылар. Күн устата хамаандалар биллэр остуоруйалары матыыптарыгар муус оҥоһуктары оҥордулар. Күрэх түмүгүн бу күннэргэ билиһиннэриэхтэрэ. Биһиги туохпутунан көрүүбүтүнэн киһи ис туруга, киһи бэйэ-бэйэтигэр опыт атастаһыыта, доҕордоһуу, бэйэ-бэйэбитин опыт атастаһыыта уонна бу бэйэтэ природный материал бу айылҕа бэйэтэ биэрбит көрүҥүн материала ынырык дьэҥкир туспа бэйэтэ көрүүлээх, бэйэтэ туспа ыарахаттардаах. Хас биирдии маастар бэйэтэ туспа көрүүтүн интэриэһинэйдик мууһу хамсатар, мууһу үҥкүүлэтэр диэххэ сөп. Ахсынньы 19 сүүрбэ күннэригэр ааһан эрэр сыл бастыҥ спортивнай түмүгү таһаарыахтара. Бастакы күн Дохсун спорт уораҕайыгар Спорт Экспо диэн спортивнай тэрилтэлэр кыттыылаах киэҥ далааһыннаах быыстапка ыытыллыаҕа. Маны сэргэ пленарнай мунньах, төгүрүк остуол стратегическай сессиялар ыытыллыахтара. Ахсынньы 20 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуурунай кииҥҥэ сүрүн тэрээһин Саха сирин спордун сайдыытыгар кылаатын киллэрбит бастыҥ спортсменнар, тренердэр, общественнай деятеллэр, чемпионнар баалларыгар аттаныахтара. Сонуну түмүктүүбүн, чэгиэн буолу көрсүөххэ диэри. Олоҥхо өбүгэбит кэс тыла бүгүн сэтинньи 25 күнүгэр Олоҥхо күнэ биллэриллэр. Ол чэрчитинэн биһиги ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Хаҥалас улууһун Арчы дьиэтэ норуот айымньытын киинин фольклорга исписэлииһэ Прасковья Прокопьева итиэннэ Ситим түмсүү салайааччыта Саха Республикатын норуотун маастара Дора Игнатьева ыалдьыттылар. Үтүө сарсыарда ыалдьыттарбыт олоҥхо күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьэ бу улууска 2007 сылтан Олоҥхо ассоциацията үлэлиирди. Дьэ ассоциация үлэтин хамнаһын, олоҥхоһуттар түмсүүлэрин туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха эрэ. Үтүмэн үтүө сарданнан күндү Сахам сирин олохтоохторо. Оттон Хаҥалас улууһугар Олоҥхо ассоциациятын туһунан кылгастык сырдатар буоллахха, кини китинчээтти аллаахтан тэриллэн үлэлиир. Билиҥҥи туругунан ассоциациябыт салайааччытынан Арчы дьиэтэ норуот айымньытын киинин салайааччыта Лидия Васильевна Харитонова үлэлиир. Айа тута сылдьар. Оттон ол курдук биһиги олоххо киирбит бырайыактарбытынан, сүрүн үлэбит сүрүн үлэбитинэн буолар бу түөлбэ олоҥхотун, Хаҥалас улууһун олоҥхоһуттарын ааттарын, үлэлэрин үйэтитии, сырдатыы буолар. Ол курдук биһиги сылын ахсын Хаҥалас утума диэн улуустааҕы оскуола оҕолоругар анаан, онно уһуйаан иитиллээччилэригэр анаан олоҥхону олоҕурбут ньыманнан толорууга күрэстэрдээх күрэстээхпит. Онно олоҥхону эрэ толоруунан буолбакка, оҕолор олоҥхоннон, олоҥхо сюжетынан уруһуйга эмиэ күрэстэһэллэр. Ону таһынан Түөлбэм дьоһун-мааны дьоно диэн аман өс эмиэ күрэхтээхпит. Онно кэлэннэр бу нэһилиэктэрбититтэн дьоммут-сэргэбит кэлэннэр бу нэһилиэктэригэр талба талааннаах дьоннорун тустарынан олорон ааспыт олоҥхоһуттарын, тойуксуттарын, оһуохайдьыттарын түмэннэр бу фондаҕынан кэпсииллэр. Ону таһынан биһиэхэҕэ сыллата сылын ахсын хомуур үлэтэ барар. Ол аата нууччалыы эттэххэ фондовай үлэ. Ол аата биһиги олорон ааспыт эмиэ эппитим курдук тойуксуттарбытын, хомусчуттарбытын, маастардарбытын, бу саха төрүт үгэһигэр сыһыаннаах дьоммутун үйэтитэр сыалтан кинилэр сыдьааннарын устабыт, кинилэр олохторун-дьаһахтарын үөрэтэбит. Аны түмүгэр оттон туох эрэ сүдү улахан үлэ буолан тахсыа диэн бигэ эрэллээхпит. Онтон дьэ тэрээһин чэрчитинэн бу улуускут талба талааннаах иистэнньэннэрэ, мандар уустара эмиэ биир түһүлгэҕэ түмсүөхтээхтэр. Онтон дьэ ситим түмсүү тэриллибитэ быйыл 11 сыла буолар эбит дии. Дьэ үлэҕит хайдах салаллыбытай? Хайдах саҕалаан үлэлээн барбытай? Оттон биһиги эмиэ бу олоҥхону кытары сибээстээхпит. Биһиги Хаҥалас улууһугар 2014 сыллаахха олоҥхо ыһыаҕыттан тэриллэммит үлэлии сылдьабыт. күн бүгүнүгэр дылы. Онтон биһиги түмсүүбүтүгэр уон буолан үлэлиибит. Бары бииргэ фермаҕа эҥин үлэлээбит буоламмыт биир санаанан түмсэммит үлэлии-хамныы иистэнэ айа тута сылдьабыт. Оннуттан биһиэхэ сүрүн Маннык салайааччынан, сүрүн сүбэһитинэн буолар Эллэйээдэ экспедиция салайааччыта, этнограф, Нөмүгү олохтооҕо Прокопий Романович Ноговицын буолар. Тон онно биһиги үрдээх элбэх ситиһиилэрдээхпит. Ол 11 сыл тухары били олоҥхо ыһыахтарыгар сылдьабыт, наар кыһыҥҥаттан күһүҥҥэттэн саҕалааммыт үлэлээн, үлэбитин былааннаан үлэлээммит ол аһайын олоҥхо ыһыаҕар тиийэбит. Онно үрдээх элбэх күрэхтэр буолаллар, норуот уус-уран оҥоһуктарын күрэхтэрэ буолаллар. Онно барытыгар кыттаммыт, тын элбэх ситиһиилэрдээхпит. Аны туран ити ат тэрилиттэн саҕалаан иһиккэ хомуска тиийэ оҥорор эбиккит дии. Дьэ ити итиннэ маастардары үөрэтии, кинилэр таһымнарын үрдэтии, уопсайынан онно үлэ хайдах барарый? Итиннэ буоллаҕына биһиги Отон бары сүбэнэн үлэлиибит. Биһиги түмсүүгэ отон үксүбүт бу 11 сыл тухары маастардар элбэхпит, элбээтилэр. Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктара биэс далбар хотун баар. Ол таһынан Хаҥалас улууһун маастардара бааллар, Нөмүгү норуотун маастардара эмиэ бааллар. Онуттан бары сүбэнэн үлэлиибит. Хайдах кыалларынан барыта музейга сылдьаммыт уонна бу харал көрөммүт Прокопий Романовичка харалла сытар маллары кини оннук былыргы малларын дьонноруттан хаалбытын наһаа үчүгэйдик харайан илдьэ сылдьар. Онтон көрөммүт биһиги иистэнэбит. Онтон көрөммүт бу хайдах буолан тахсарын, маннык гыннаха маннык буолар эбит диэн туттун биһиэхэ ити элбэх буоллаа дьэ оннук онон көрөн иистэнэбит. Дьэ, олоҥхо декадата буола турар Сахабыт сирин үрдүнэн Хаҥалас улууһа онуоха дьэ төһө көхтөөхтүк кыттарый улуускутугар уонна туох тэрээһиннэр буола тураллар? Биһиги улууспутугар оттон күн бэҕэһээ олоҥхобут декадатын үөрүүлээх арыллыыта буолбута. Оннуттан бу туох баар талба талааннаахтарбытын, айар талааннаахтарбытын барытын биир түһүлгэҕэ мунньаммыт улахан үөрүүлээх тэрээһин аспыппыт. Ону сэргэттэн улахан тэрээһиннэрбитин кэпсиир буоллахха, бу Дора Сидоровна Игнатьева уонна Арчы дьиэтин методиһа, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһиттэн Наталья Тимофеевна Федорова сири холлоҕос уонна көҕөр симириһиттэри тигиини сөргүтүү диэн наһаа үчүгэй бу кинигэни тутан олорор. Ол кинигэбит биһирэмэ буолуохтаах. Кэлэр ый бэһис күнүгэр, үһүс чыһылатыгар. Оннуттан бу көрөөччүлэрбитигэр көрдөрөбүт. Аха, сабыс-саҥа кинигэ бу олоҥхобут декадатын чэрчитинэн эмиэ биир улахан тэрээһин. Ону тэҥҥэ иккис Дьөппөн нэһилиэгин култууратын киин үлэһиттэрэ төрүттээбит Хомус Уус Фест республикатааҕы фестиваль буолаары турар. Онон сэргэттэн нэһилиэктэрбит бары бары нэһилиэктэрбит көхтөөхтүк кыттыыны ыланнар араас хабааннаах олоҥхо сыһыаннаах тэрээһиннэр, быыстапкалар, мастер-класстар буола тураллар. Күндү ыалдьыттар, улахан махтал булуктун бүгүн сарсыарда анаан-минээн биһиги устуудьуйабытыгар Хаҥалас улууһуттан айаннаан тиийэн кэлэн бэйэҕит сэргэх кэпсээҥҥитин дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдибиккитигэр уонна олоҥхо күнүнэн өссө төгүл эһигини ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Улуускутугар олоҥхо өссө даҕаны инникилээх буоллун, кэнэҕэски кэлэр ыччаттарбыт өбүгэ төрүт үгэһин эттэригэр-хааннарыгар илдьэ сырыттыннар, сахалыы саҥа сытыраатын, саха омуга сайыннын диибит. Махтал. Махтал ситиһилээх күнү. Күндү көрөөччүлэрбит онтон биһиги биэриибитин салгыыбыт, билигин кэрэспэндьэннэрбит материалларыгар киириэхпит. Ол курдук Саха уола Эрсан Гуляев уруһуйа Союз 2-1 А космическай хараабылга ойууланан бу күннэргэ куйаарга көтүөхтээх. Бу туһунан биһиги биирдэлээхпит Айина Егорова салгыаҕа. Кэбээйи улууһун Тыайа нэһилиэгин биир бастыҥ мааны түөрт оҕолоох Гуляевтар дьиэ кэргэн улахан уоллара Эрсан. Уолчаан бу кыһын ыра санаатын толорон хас биирдии кырачаан уол талаһар космоһыгар куйаарга чугаһаата диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Ол курдук сыл саҕаланыытыгар ийэтинээн Подольскайга реабилитация ааһа сылдьан уруһуй күрэҕэр кыттыбыттар. Подольскайга тиийэммит сыттыбыт. Ол бириэмэҕэ хаҥа дьыл кэнниттэн буоллаҕа дии космонавтар кэлэ сылдьыахтара диэбиттэригэр бэлэмнэммиппит. Онтон эмискэ баайтык тиийэн кэлбиттэрэ. Маннык конкурстаахпыт, уруһуйдугут туо диэбиттэригэр биһиги ыллыбыт даҕаны араас бэйэбит куоскабытын ахтыбыппыт бэрт буолан диэбит курдук кинини уруһуйдаан киирэн барбыппыт. Эрсан уруһуйун Россия Дьоруойа экипаж хамандыыра Сергей Куть бэлиэтии көрбүт уонна бэйэтин куоскатыгар маарынната санаабыт. Өссө ону таһынан икки куоска иккиэн Персик диэн ааттаах буолан биэрбиттэр. Персик Эрсан эрэллээх доҕоро тэҥҥэ улааппыппыт диэн уолчаан үллэстэр. Дьэ онно бэйэҥ персигин туһунан биһи көрөөччүлэрбитигэр кэпсээрэ. Всегда хмурый, сахар. Не любит, когда его трогают. Охотится на птиц. Отой кырар дахыттен чугас доҕорун курдук этилэр. Раттыл буппут өссө. Алты дос, этти дос аспырду. Билин дааны биһидин кытта сылдьар. Член семьи. Антон ким аттаабытай персик диэн? Вроде мин. Эрсан аттаабыта быһылааҕа. Это тукуйдаабыкны персик диэн наһаа Мен любил персик. Персик биһиэхэ кэлбэт атыыга. Ол иһин кини уруккаттан персигин аһаа боруобалыан баҕарар осон фруктаны. Ону ол куосканы ылбыппытыгар били хадары рыжай буллаа дии эмиэ. Онну майгыныппыта болу. Эрсан уруһуйа космическай хараабылга үүтүк-чөтүк түһэн Байконур куораттан Союз 2.1 А көтөр аалынан бу күннэргэ куйаарга көтүөҕэ. Ону таһынан киин куораттарга такси массыыналарыгар Эрсан Персига эмиэ ойууланна. Уол аҕатынаан бу күннэргэ Байконурга көппүттэрэ. Хараабыл көтөрүн илэ харахтарынан көрүөхтэрэ. Түгэнинэн туһанаммыт биһиги бу үрүҥ халааттаах аанньаларбытыгар махтаныахпытын баҕарабыт. Дьуолаан онкология отделениетыгар Елена Михайловнаҕа, Саргылана Афанасьевнаҕа уонна Ольга Валерьевнаҕа бэйэбит прикрепляйдаммыт балыыһабытыгар третий поликлиникаларга наар өрүү поддержкаҕа иһин, утары бараргыт иһин улахан-улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Дьиэ аатыттан ону тэҥэ бу барарбытыгар Байконурга барарбытыгар биһиэхэ күүс-көмө буола сылдьар уонна буолбут Дьокуускайдааҕы спортивнай таҥас Айрон маҕаһыын халыҥ хамаандатыгар барҕа махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Чуолаан Ноговицын Василий Платоновичка барҕа махтал уонна ону тэҥэ дьиэ кэргэммит аатыттан махтаныахпытын баҕарабыт. Григорьева Ольга Григорьевнаҕа Көмүлүөк маҕаһыын директорыгар барҕа махтал күүс-көмө буолбуккутугар. Бары школа оҕолоругар ону учууталларга бирибиэттэрин Эрсан аҕатынаан номнуо Байконур куоракка тиийэн таксига ойууламмыт персигы илэ харахтарынан көрбүттэр. Онтон биһиги уолчааҥҥа чэгиэн туругу, доруобуйаны баҕара хаалыаҕыҥ. Өссө да Эрсан Гуляев ситиһиилэринэн үөрүөхпүт турдаҕа. Айна Егорова-Власьева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Доҕоттор бу Москва куоракка Космос отельга Эрсан Гуляевка такси кэллэ. Онтуйбута персикпыт сылдьар уонна бу аата уола сылдьар. Дьэ, наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй уопсанан киһи сүрэҕэ сылаанньыйар. Эрсааҥҥа биһиги бары үчүгэйи баҕарабыт. Барыта этэҥҥэ буоллун, баҕа санааҥ барыта туоллун уонна кырдьык маннык курдук эн уруһуйуҥ бүтүн аан дойду үрдүнэн куйаарга тахсан тэлэһийэ көтөрө кырдьык бу улахан суолталаах дии саныыбыт. Дьоттон оҕо аймах сөбүлээн көрөр элбэх сериялаах тооку аныгыскы ыйга толору кээмэйдээх киинэ буолан тахсара күүтүллэр. Саҥа дьыл иннинэ тахсар ойуулук бырааһынньыгы көрсө Тооку уонна Чыс Хаан диэн ааттанна. Кырачаан кыылларбыт Саҥа дьыл бырааһынньыгын туруорсар мүччүргэннээх сырыылара ойууланыаҕа, сиһилии Николай Федоров сырдатар. Саҥа дьыл буолбат диэн куттал үөскээбитин Тооку уонна кини доҕотторо Сулус, Мичийэ, Чүү үөрүүнү аҕалар бырааһынньык сүппэтин туруорсаллар. Ол мүччүргэннээх сырыылара Тооку уонна Чысхаан толору кээмэйдээх ойулка көстүөҕэ. Оҕолор, быйыл Саҥа дьыл буолбат үһү! Тоҕо? Хайдах? Тоҕо? Ирбэт тоҥ ууллубут! Ойулук оҥоһуллуутугар идэтийбит хамаанда үлэлээтэ. Бырайыак режиссерунан Виктория Кимитинова буолла. Ойуулуур худуоһунньук Александра Сосина, аниматор худуоһунньуктар Екатерина Христофорова, Арылхан Ноговицын, Айлита Соколова. Онтон мин санаабар тооку маннык улаханнык оҕолор көрөр буолбуттара туох дьаһаныбын. Это простой ойулук буоллаҕа дии. Онно хахалыы тыллаах маннык ойулуктар аҕыйахтар. Онно многосерийнай ойулук буолан маннык оҕолор хырыы аайы көрөн-көрөн иһэлэр хаҥаттан хаҥана диэбит курдук. Ол иһин быдан маннык ордорон көрөллөр дии саныыбын тоокуну. Онтон онно ырыабы деген үчүгэй баа ырыаны оҕолор үксүн сөбүлээн истэллэр. Чахчы ырыа-тойук ойулугу олус киэргэтэр, оҕо болҕомтотун тардар биир сүрүн ньыма буолар. Композитор Николай Михеев ырыаларын истэн, кырачааннар бэлиэр, сөбүлүүр ойуулуктара кэллэ да тута ылласпытынан бараллар. Толору кээмэйдээх ойуулук тахсарыгар үгүс дьон бу манан тооку түмүктэнэр дии санаабыт буолуохтаах. Онуоха кырачааннар таптыыр кулунчуктара кинилэри инникитин да өссө үөрдэ-көтүтэ туруоҕа диэн айар бөлөх иһитиннэрэр. Дьиҥинэ түмүктүөхпүтүн баҕарбыппыт сөп. Тоокубутун бу төрөппүттэрин булларыахпытын баҕарбыппыт. Оҕолор бары кэтэһэллэр. Тооку ийэлээх аҕатын булуон баҕараллар. Оннук гыныахпытын баҕарбыппыт эрээри буоллаҕына бүтэриэхпитин баҕарбатахпыт. Ол аата биһи эмиэ бэһис, алтыс, сэттис эмиэ кэмнэрин, дьылларын эмиэ оҥоруохпутун наада буоллаҕа дии. Ол иһин хайаан даҕаны ол түгэни бэлэхтиэхпит хаһыс эрэ сезонугар онон өссө даҕаны элбэх сезон баар буолуо диэммит сөп. Ойуулук дьоруойдарыгар куоластара барсар оҕолору сүүмэрдииллэр. Ол түмүгүнэн ханнык кыыл ким куолаһынан саҥарара биллэр. Тооку куолаһынан Сайдам Саввинов саҥарда, Мичийэ Минкерева Мичийэ куолаһа, онтон Сулус, Афоня Федоров уонна Ян Слепцов. Ойуулук сүрэхтэнэринэн сибээстээн кырачаан көрөөччүлэргэ анаан эрдэ уруһуй күрэҕэ биллэриллибитэ. Уон саастан аҕа буолбатах оҕолорго, кыра оҕолорго диэн именно кыракый күрэх, күрэх буола турар. Ону бириис току оонньуура. Үчүгэй баҕайы көрбүккүт буолуо. Фестивальга игин биһиги онно атыылаабыппыт, көрдөбүппүт. Уруһуй күрэҕэ эмиэ темата основной току уонна чысхаан туһунан. Оҕолор хайдах бэйэлэрэ көрөллөрүнэн уруһуйдууллар. Күрэх түмүктэнэрэ нэдиэлэттэн эрэ кыра хаалла. Кыттыан баҕалаах оҕолор үлэлэргитин Тооку уонна Чысхаан диэн суруйан бу көстөр почтаҕа сэтинньи отутус күнүгэр диэри ыытыҥ. Тооку уонна Чысхаан. Онон доҕоттор, кэлэр ыйга Тооку уонна Чысхаан ойуулугу күүтэбит. Николай Федоров, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьокуускай куоракка ыытыллар саха тылын, литэрэтиирэтин, култууратын учууталларын үһүс сийиэһин тула биһиги тиэмэҕэ салгыы кэпсэтэбит, ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук Уус Алдан улууһун Кэптэни Лөгөй нэһилиэгин лицей-интернат саха тылын уонна литературатын учуутала сийиэс делегата Валентина Тищенко уонна Уус Алдан улууһун Лөгөй Лөгөйдөөҕү лицей-интернат тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Павел Герасимов. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыарданан Олоҥхо күнэ саха тылын уонна литературатын күннэрэ саҕаламмыттарынан итии эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ бу үһүс сийиэскэ эһиги дэлэгээт быһыытынан кэллигит уонна бу дьүүллэһэр икки күннээх улахан киэҥ тэрээһиҥҥэ кыттаары олороҕут дии. Дьэ эһиги лицейгыт үлэтэ-хамнаһа хайдах барарын биһиги олус бэккэ истэн билэбит. Манна дьэ эһиги оскуолаҕыт үөрэнээччилэрэ бу биир кэлим эксээмэн туттарыытыгар да буоллун үгүс элбэх үрдүк көрдөрүүлэри көрдөрөллөр. Хас сылын аайы ситиһиилээх выпускниктаргыт тахсаннар билигин өттө республикабыт киэҥ араас эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Дьэ бу туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха эрэ оскуола үлэтин-хамнаһын туһунан. Үтүө сарсыарданан өссө биирдэ биһиги Лөгөй лицейэ Лөгөй тойон аатын сүгэр или эйэни түстэспит Лөгөй тойон аатын сүгэр. Биһиги лицейбитигэр республика бары улуустарыттан кэлэннэр үөрэнэллэр. Ону таһынан улууспут бары оскуолатыттан кэлэннэр үөрэнэллэр. Ол иһин лицей интернаттен буолар. Оттон бу манна биир соҕотох оскуола лицей эрэ үлэтэ буолбакка манна бүттүүн нэһилиэк үлэтэ көстөр диэххэ наада. Ол курдук уһуйааммыт, биһиги нэһилиэкпит, кулууптарбыт, библиотекаларбыт бары ситимнээх үлэнэн үлэлиир буоламмыт бу биһиги оскуолабыт үүнэ сайда турар. Онтон сайдыы күлүүһэ төрөөбүт тылга диир буоллахпытына биһиги оскуола бары тэрээһиҥҥэ эппиппит курдук бары тэрээһиҥҥэ барытыгар кыттабыт, элбэх конкурстарга, элбэх саҥа проекттардаахпыт, саҥаттан саҥаны сыл аайы киллэрэ турабыт. Үөрэх чааһыгар эттэххэ мин саха тылын уонна литературатын учуутала буоларым быһыытынан бэлиэтээн аһарыахпын баҕарабын. Биһиги бэһис вариантынан үлэлиибит. Саха тылын уонна литературатын онус уон биирис кылааска дириҥэтэн үөрэтэбит. Онон ити биир улахан ситиһиибит, ситиһиибит төрдө эмиэ итиннэ буолуон сөп диэн бэлиэтиибин. Уонна аныгы балысхан үйэҕэ кырдьык бу саха тылыгар ыччат өттүттэн кэрэхсэбил, интириэс, сорох сирдэргэ арыый мөлтөһүөр диэн этээччилэр дии. Онтон эһиэхэ туруккут хайдаҕый оҕолор төһө интириэстээхтэрий? Биһиэхэттэн. Бары улуус тыа сиригэр буоларын курдук. Ол эрэн биһиги да эппитим курдук дириҥэтэн үөрэтиибит итиннэ улахан балысхан күүстээх. Оҕолор бэйэ-бэйэлэриттэн холобурун бу Павел бэйэтэ этиэҕэ ис-истэриттэн бэйэлэрэ тугу эрэ тута айа сатыыр үлэлэрэ-хамнастара эмиэ баар. Уонна оттон олимпиадаларга араас НПК-ларга ситиһиилээхпит. 2024 сылга 10 оҕобут республикатааҕы олимпиадаҕа кыайыылаах буолбута. 10 миэстэҕэ 5 оҕобут, ол аата 5 кыыс иккилии олимпиадаҕа кыттан түөрт кыайыылаах уонна алта призер буолбута. Онтон аха кыайыыбыт ситиһиибит ахсаана элбэх буоллаҕа. Онон ник кыайыттан ситиһииттэн оҕоҕо билэ күүстээх санаа үөскүүр дии саныыбын. Оскуола иһигэр эйгэтэ Лөгөй лиссиэйин тас көрүҥэ, ис моһуона барыта сахалыы тыыннаах учууталларбыт иитэр иитэр үлэҕэ интернаппытыгар бары сахалыы тыыннаах эйгэлээх дьон буоламмыт бу баар. Урут уруккаттан бу маннык эйгэни тутан олороро олус диэн кэрэхсэбиллээх дии биһиги миэстэн билэбит. Онтон дьэ Павел, эн бэйэн бу оскуолаҕа литературнай салон кыттааччыта буолаҕын, бэйэн театр эмиэ халайааччыта буолар эбиккин, элбэх хоһоон ааптараҕын. Онон дьэ саха тыла уонна литература сыаннаһын эн бэйэн тус тус бэйэҥ хайдах ылынаҕын уонна өйдүүгүн? Ити сырдынан оттон мин тон туохтан саҕалыахха. Киһи барыта бэйэтэ алаһа дьиэлээх, бэйэтэ төрөөбүт түөлбэлээх буолар. Онтон мин литератураҕа интэриэһим дьоммуттан бэриллибит дии саныыбын. Ол курдук кыра эрдэхпиттэн остуоруйа ааҕан, өс хоһооннору кэпсээннэр интэриэһи биэрбиттэрэ. Онтон дьэ уһуйааҥҥа алын сүһүөх кылаастарыгар хоһоон үөрэтэн, наизусть этэн, улууска республикаҕа миэстэлэһэн ити курдук сайдан испиппит. Онтон бэһис кылааска бу Валентина Иннокентьевнаны көрсөн Николай Николаевич Кондратьев аатынан Уус Алдаҥҥа Тулунаҕа ыытыллар саха тылын уонна литературатын олимпиадатыгар 4 сыл субуруччу кыттаммыт миэстэлэспиппит. Оннуттан онтон харах уоттанан диэххэ киһи азаартыйан улахан олимпиадаларга кыттар буолбутум. Онтон бу былырыын ахсыс кылааска сылдьаммын тохсус кылаастарга киирэн республика ыҥырыллан призер үрдүк аатын ылбытым. Аа, үчүгэй. Онтон ордук умсугуйан ханнык суруйааччы айымньыларын сөбүлээн ааҕаҕыный? Эбэтэр ханнык эмит сөбүлүүр айымньылааххын да саха литературатыгар? Онтон хаамай сөбүлүүр суруйааччым уонна кини айымньыта Анемподист Иванович Софронов Алампа буолар. Уонна бу быйыл олох оонньуура драматын ааҕа сылдьабыт, ырытабыт. Онтон саха тылын уонна литературатын уруога бэйэтэ хайдах эрэ мин оһуор үҥкүүтүн курдук диэхпин баҕарабын. Хайдах эрэ бэйэтэ турукка киирэр, саҥаны көрдөрөр, билиһиннэрэр уонна хайдах эрэ оҕо оҕо көрөөччү уобараһынан Валентина Иннокентьевна бэйэтигэр туох интэриэс тардар уонна оҕону иитэр умсугутар. Валентина Иннокентьевна уопуттаах учуутал буолаҕын, эн үөрэппит оҕолорун билигин итиэттэн саха тылын уонна литературатын эйгэтигэр киэҥ далааһыннаахтык үлэлиир дьаллар биир оннук оҕон бу бэйэн үөрэппит такайбыт уолун Михаил Петрович Пухов билигин бу Лөгөй лицейин дириэктэрэ буолан олорор дии. Дьэ бэйэн туспа бу эйгэҕэ оҕону уһуйарга туох эрэ ньымалааҕын буолуо. Ол туһунан кылгастык сэһэргэ. Оттон улахан кистэлэҥ, улахан туох диэбэккэ, мин ньымам диэн аахтарыы. Ааҕар киһи бэйэтэ оҥорон көрөр, бэйэтэ олоҕун режиссер курдук көрөр, бу айымньыны айан таһаарар. Онон мин хайаатар даҕаны оҕоҕо ааҕары ирдэһэбин, ааҕарга көҕүлүүбүн, араас ньыманан, араас куолаан да буоллун, биирдиилээн да буоллун. Оттон киһиэхэ оҕоҕо үөрэнээччигэ саамай ааҕыы буолар. Онон аахтарар ньыманы итини тутуһабын. Дьэ уонна түмүккэ бүгүҥҥү олоҥхо күнүнэн дьоҥутугар-сэргэҕитигэр бииргэ тылынан эҕэрдэлиибит. Оттон бу делегат буолан кэлбиппиттэн олус үөрэбин, астынабын. Биир курдук уонна атын эрэгийиэннэртэн кэлэр кэлэллэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Биһиги оттон баар бу проблеманы эрэ ырытыспаккабыт, үүнүөхпүт, сайдыахпыт, опыт атастаһыахпыт диэн дойдубутугар оннук үлэлиир көхтөөх төннүөхпүт диэн эрэнэбин. Олус үчүгэй. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр уонна сүтаҕын ситиһиилэри баҕарабыт. Бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Махтал. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиэҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, саҕаламмыт саҥа чааһынан, үүммүт үтүө күнүнэн бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Саҥа күн биэрии уочараттаах таһаарыыта эһигини саҥа чааска үөрэ-көтө көрсөр. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыардан күндү көрөөччүлэрбит, биһиги саҥа чааска үктэннибит. Дьокуускай куоракка сарсыарда 8 чаас буолла. Эһиги саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн сэтинньи 25 күнэ ханыы күн буолар бүгүн норуот уус-уран айымньытын олоҥхо олоҥхо күнэ биллэриллэр. Дьэ, ол иитинэн биһиги бүгүн араас кэпсэтиилэри таһаардыбыт уонна бу чааска эмиэ сэргэх тиэмэҕэ ыалдьыттарбыт кэлэн олус үчүгэйдик кэпсэтиини төрүттүөхтэринэн бииргэ буоларын. Онон бу бэлиэ түгэнинэн күнүнэн итиистин эҕэрдэ. Эҕэрдэлиибит ис сүрэхтэн. Бу чааска биһиэхэ маннык курдук тиэмэлэргэ кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Дохуоттаах миэстэ кэмиэдьийэ туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Дьэ туох кэмиэдьийэни ким ыалдьыттыыра буолуой? Итиэннэ кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн сылын аайы ыытыллар үгэскэ кубулуйбут бэстибээлбит иитинэн ыытыллар сылаас кыһын иис түһүлгэтин туһунан сэһэргэһиэхпит. Уонна түмүк Уонна биэриибит түмүгэр биһиэхэ Саха Республикатын култууратын туйгуна Альбина Дегтярева үтүөлээх артыыс кэлэн олус үчүгэйдик хомус дэгэрин тыаһын эһиэхэ анаан бэлэхтиэҕэ уонна наһаа үчүгэй саҥа бырайыакка тиийэн көхтөөх кыттыыны ылбытын туһунан кэлэн кэпсиэҕэ онон көрөөрүн бииргэ буолаарын. Билигин халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 29 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илин улуустарыгар 30, соҕуруу улуустарга 15, Бүлүү сүнньүнэн 29, Өлүөнэ алын тардыытынан 28, арҕаа улуустарга 24, Халыма-Нигир улуустарыгар 36, Дьааҥыга 42, хотугулуу-арҕаа улуустарга 33 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускай куоракка 30 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕастан тахсар республикабит сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Саха сири информационнай биэриини көрөҕүт. Үтүө астардана. Россияҕа үлэһит дьоҥҥо бириэмийэни уонна 13 хамнас төлөбүрүн биэрии быраабылата уларыйда. Ол курдук бу сыл балаҕан маҥнайгы күнүттэн Российскай Федерация Үлэ кодексын 135 ыстатыйатын үһүс чааһыгар олоҕуран бириэмийэни биэрии саҥа ирдэбилинэн көрүҥүн, кээмэйин, ылыы босуобуйатын уонна төлөбүр болдьоҕун чуолкайдык суруйуохтаахтар. Онтон сыллааҕы бириэмийэни төлөөһүн условиялара хампаанньа ис докумуоннарыгар олоҕурар. Ол эбэтэр бириэмийэ кээмэйэ бигэргэтиллэн да, үлэ түмүгүттэн эбэтэр үлэһит орто хамнаһыттан тутулуктаах буолуон сөп. Россия олохтоохторо 2024 сыллааҕы нолуок төлөбүрүн ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри төлүөхтээхтэр. Ол курдук сир уонна транспорт, ону тэҥэ баай-дуол налогар номнуо төлөбүрү санатар иһитиннэрии федеральнай нолуок сулууспата тэрийэн ыытар. Быһа холоон төлөбүр уопсай суммата 410 миллиард соккубайга тэҥнэстэ. Киин куорат оскуолаларыгар тумуу уонна гириип утары хааччахтааһын киирдэ. Ол курдук булгуччу мааска кэтэр ирдииллэр, уруоктар 35 мүнүүтэ ыытыллыахтара. Рециркулятор көмөтүнэн салгынын аастыахтара. Маны тэҥэ кылааска бөлөхтөр 100% оҕо ыарыйдаҕына булгуччу карантин биллэриллиэхтээх. Роспотребнадзор үлэһиттэрэ тус гигиенаны тутуһары, маассабай тэрээһиннэртэн сылдьартан туттунары, АРВИ бастакы сибикитин биллэххитинэ, бэйэҕит эмтэммэккэ тутатына балыыһаҕа баран көрдөрүнэри сүбэлииллэр. Сүрүн корпуспутугар үс аанынан киллэрэ сылдьабыт. Сүрүн аан бастакы нүмердээх, иккис уонна үһүс ааннары арыйаммыт. Тус-туһунан дьуруунардар тураттааннар хас биирдии оҕон температуратын бэрэбиэркэлээн, мааскаларын кэтэлэрин ирдээн, уонна там ОРВИ дуу, дьаҥ тумуу дуу симптомнаах буоллахтарына биһи кинилэри эмиэ аһардыбаппыт. Ааспыт нэдиэлэ көрдөрүүтүнэн ыарыы кыччаан эрэр 17%. Грипп утары прививочная кампания бу түмүктэнэн эрэр. Бу нэһилиэнньэ улахан аҥаарада. Балаҕан ыйга уонна алтынньыга ылбыттара. Ол да үрдүнэн оттон ылбатах дьоннор бааллар. Ол дьоннорготтон туһайан тиэхпит этэ. Сүбэ быһыытынан бу успейдаан ылбатах эбит буоллаххытына, бу олорор сиргитинэн поликлиникаҕа баран босхо туруоттарыаххытын сөп. 2028 сылтан Саха сиргэ федеральнай үбүлээһининэн аҕыс саҥа оскуоланы уонна сэттэ оҕо уһуйаанын тутуутун саҕалыахтара. Бу туһунан Саха сирин үөрэҕин уонна наукатын министрэ Ньургуна Соколова иһитиннэрдэ. Суолталаах үлэ Дьокуускай уонна Нерюнгри маастар-былааныгар киирэн турар. Уопсайа үөрэх кыһата 5600 уонна 2 миэстэлээх оҕо саадтара киин куоракка уонна куорат таһыгар тутуллуохтара. Маны таһынан Нерюнгри куоратыгар 120 миэстэлээх үөрэтэр лабораторнай Арктика экспериментальнай оскуола-интерната, ону тэҥэ Бүлүүгэ 990 миэстэлээх оскуоланы тутуу федеральнай үбүлээһиҥҥэ киирэн турар. Саха политехническай лицейигэр саха тылын уонна литературатын кабинетын арыйдылар. Саҥа кабинет куорат үөрэх тэрилтэлэригэр анаан сахалыы кабинет хайдах буолуохтааҕын, хааччыллыахтааҕын методическай холобур быһыытынан билиһиннэрдилэр. Мустубут дьон сахалыы тыыннаах кабинет биир истиилинэн оҥоһулларын, киэргэтиллэрин сэргии көрдүлэр. Бэриллибит дизайн кодунан Дьокуускай куорат оскуолалара бэйэлэрин кабинеттарын уларытан тупсаран биэриэхтэрэ. Тэрээһин саҕаланаары турар саха тылын литературатын уонна култууратын учууталларын үһүс өрөспүүбүлүкэтээҕи съеһигэр ананна. Билим өттүттэн араас табылыыссалары киллэрдибит. Ону таһынан кабинет буолла даҕаны биһиги улуу дьоннорбут, суруйааччыларбыт, общественниктарбыт, тыл үөрэхтээхтэрбит мэтириэттэрэ киирдилэр. Аны ити табылыыссаларбыт, истиэндэлэрбит, мэтириэттэрбит барыта дизайн өттүнэн бэлэм тураллар. Ол аата ханнык баҕарар киһи бэйэтин кэбиниэтигэр сөптөөх масштабтаах, кээмэйдээх истиэндэни ылан распечаткалаан кэбиһиэн сөп. Бэрдьигэстээххэ элбэх хайысхалаах спортивнай комплекска икки күн устата тыҥааһыннаах киирсии буолла. Ол курдук Саха Республикатын тыата хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Горнай улууһугар футбол спорт көрүҥэ сайдарыгар улахан өҥөнү оҥорбут Валерий Николаевич Дьяконов сырдык кэриэһигэр мини-футбол оонньуутугар күрэхтэһии түмүктэннэ. Быйыл Ньурба, Үөһээ Бүлүү улуустарыттан уонна Алдан, Дьокуускай куораттарыттан Горнай, Бэс Күөлүн, Күөрэлээх Бэрдьигэстээх күүстээх састааптаах хамаандалара кытыннылар. Хамаандалар бары да сытыы оонньууну көрдөрөн, оонньууларын улууска футбол инники күөҥҥэ турарын бигэргэттилэр. Түмүккэ быһаарыылаах оонньууга Алдантан Эстурион уонна Үөһээ Бүлүүттэн Верфул хамаандалара кииристилэр. Кыайыылаах Эстурион футболистара кубогы өрө көтөхтүлэр. Сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Саҥа күн биэрии уочараттаах таһырыыта эһигини өссө төгүл устуудьуйаҕа көрсөр, үтүмэн үөрүүлээх буоллун бу үүммүт күммүт хас биирдиибитигэр сырдыгы, кэрэни уонна эрэли биэрдин. Күндү көрөөччүлэрбит, туох барыта бэйэбититтэн саҕаланар үтүөнү түстүөххэ, үтүөнү баҕарыахха уонна бука барыгытыгар бу бэлиэ күнүнэн итии-истин эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, Амматтан кэлбит материалга билигин болҕомтобутун ууруоххайыҥ, ол курдук биллиилээх ырыаһыт, ырыа айааччы, Российскай Федерация култууратын үтүөлээх үлэһитэ Ольга Иванова Сидоркевич төрөөбүтэ 93 сыла. Кини тэрийбит Амма чэчирэ диэн аар-саарга аатырбыт ансаамбылын туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Быйыл Ольга Петровна Иванова-Сидоркевич төрөөбүтэ 93 сыла буолар. Кини олоҕун аргыһынаан Гелярий Владимировичтыын элбэх оҕону ырыа, үҥкүү, фольклор кэрэ эйгэтигэр уһуйбуттара. Амма чэчирэ ансаамбыл аата-суола бүтүн Россия үрдүнэн биллибитэ. Оҕолор салайааччыларын кытта айылҕа харыстабылыгар аналлаах остуоруйалары туруорбуттара. Ону утумнаан билигин Амма чэчирэ аныгы көлүөнэ иитиллээччилэрэ айымньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Амма чэчирэ ансаамбыл үс хайысханан үлэлиир: ырыа, үҥкүү, фольклор. Мин оҕолору саха фольклорун көрүҥнэригэр хомуска, тойукка, норуот ырыатыгар, оһуохайга уонна олоҥхоҕо уһуйабын. Ольга Петровна саҕаттан ансаамбыл этнографическай хайысхалаах үлэлиир. Ол курдук кини үлэтин салҕааммыт, айылҕа харыстабылыгар аналлаах 2022 сыллаахха Маҕан таба эргиллиитэ диэн музыкальнай остуоруйа туруорбуппут. Остуоруйаҕа кыттыыны ылбыттара Сир симэҕэ народнай ансаамбыл, Амма чэчирэ холобур буолар уус-уран ансаамбыл, Сатаҕайтан Дьүрүскэн фольклорнай бөлөх уонна Чакыр аһыырдара үҥкүү ансаамбыла. Музыканы, уоту-күөһү оҥорууга, сценическэй көстүүмнэри тигиигэ уонна реквизиттары, декорациялары оҥорууга коллектив уонна төрөппүттэр бары түмсэн үлэлээбиттэрэ. Оттон 2005 сыллаахха Аммаҕа Олоҥхо ыһыаҕар анаан Илья Владимирович Семенов, Ураны уол автордаах, Марина Валерьевна Корнилова, Саха Республикатын үтүөлээх артыыската, Саха театрын солистката, Амма Чэчир ансамбл выпускницатын туруоруутугар Харама Боотур уонна Амма Куо диэн олоҥхотугар олоҕуран остуоруйа туруорбуттара. Бу остуоруйаларга олоҕуран Москва куоракка Щекин аатынан театрга «Движение первых» салайыытынан кэтэхтэн конкурска кыттаннар кыайыылаах буоланнар Дьокуускай куоракка Сосновый бор лааҕырга 15 путевкаланнар оҕолор сынньанан кэлбиттэрэ. Быйылгы үөрэх дьылыгар үс түһүмэхтээх Номохтоох Амма сирэ диэн оҕолорго аналлаах туруоруу былааннанар. Инникитин Амма Чэчир ансаамбыл театр быһыытынан үлэлиир-хамсыыр соругу туруорунар. Ийэ тапталыгар биһиктэнэр аныгы кэм поэттарын билиһиннэрэр, саҥа ааттары таһаарар саха телевидениетин хоһоон суһума барыла кэтэхтэн кастинг биллэрэр. Кыттыан баҕалаахтар ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри таптал туһунан биир хоһоону айан, хоһоон суһума собачкamail.ru эбэтэр 8914 296 38 45 төлөпүөн нүмеригэр ыытыҥ, ыытаргытын күүтэбит. Бастыҥнары хоһоон суһума барыл биэс биэриитин уһуллуутугар ыҥырыахпыт айар бөлөх убаастабылы кытта. Наһаа үчүгэй уопсайынан били таптал туһунан хоһоону ким баҕарар айар буллаа. Дьэ холобура Ньургуйаана даҕаны айарыҥ буолуо. Оттон айа соруннахха киһи айыан сөбө буолуо. Били олох киһи оллоонноон олорон диэбит курдук ти. Онон күндү көрөөччүлэрбит, эдэр талааннар эһиги бу бу бырайыакка кыттыаххытын баҕарар баҕарар эбит буоллаххытына, хоһоом суһума диэн эһиги мейлга хайаатар даҕаны бэйэҕит сайаапкаҕытын ыытаарын, оччоҕуна тустаах дьоннор эһиэхэ тахсыахтара. Онтон биһиги ыйытыы биэрбиппит көрөөччүлэргэ. Сөп. Дьэ бу току ойуулук биир персонаһа наһаа үчүгэй хоруунньа диэн баар сөп. Кини хоруунньа улааттаҕына ханнык эрэ идэни баһылыан баҕарар эбит. Манна көрөөччүлэрбит ырыаһыт диэбиттэр, үҥкүүһүт диэбиттэр уонна ким да буотах иҥин диэбиттэр бааллар сөп. Онон бу манна сөптөөх Ким да таайа илик билиҥҥи туругунан. Аха. Наһаа үчүгэй бириис баар сөп. Ону ылыахытын баҕарар булахытына таайыҥ хоруунньа туох улааттаҕына туох буолуон баҕарар. Саҥа саҕахтары арыйар үтүмэн үөрүүлээх саҥа күнүнэн бука барыгытыгар өссө төгүл итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Онтон Бэрдьигэстээхтээҕи Афанасий Осипов аатынан орто оскуола бу аан дойду Хотугу форум диэн аан дойдутааҕы оскуолалар ассоциацияларын председателэ буолар. Дьэ бу форум чэрчитинэн ыытыллар «За русский» диэн бырайыагынан оскуола нуучча тылын учууталлара Монголияҕа тиийэн форумҥа кыттан кэллилэр. Ол туһунан биирдэлээхтэрбит салгыы кэпсииллэр. Бырайыак сүрүн сыала тас дойдуларга нуучча тылын тарҕатыы уонна билиһиннэрии. Ол курдук, командировка программата олус киэҥ буолла. Үс нэдиэлэ тухары биһиги ол Батулзи оскуолатыгар үлэлээтибит. Онно тыһыынча киһи соҕул үөрэнэр. Нуучча тылын учуутала биир эрэ учууталлаахтар. Уонна нэдиэлэҕэ сэттис, ахсыс, тохсус кылаастарга нэдиэлэҕэ иккири час нуучча тылын үөрэтэллэр. Семинар ыыттыбыт «Использование причастия, депричастия в речи» диэн. Уонна сложности преподавания, методика преподавания русского языка, сложности преподавания диэн эмиэ семинар ыыттыбыт учууталлары кытта. Ол быыһыгар сэттис класс оҕолорун Всемонгольская олимпиада по русскому языку диэни диэҥҥэ оҕолору бэлэмнээтибит. Ити олимпиада ыһылга биирдэ буолар, декабка. Ол онно туох баар школа оҕолоро, олимпиадник оҕолор бары кытталлар. Ол быыһыгар учууталлар эмиэ кытталлар. Онно эмиэ учууталбытын эмиэ бэлэмнии сатаатыбыт. Именно кинилэргэ заданиеларыгар причастие депричастие наһаа элбэх. Ол ону быһаара сатаатыбыт. Бүтэһигэр концерт туруордубут оҕолорго. Нууччалыы хоһоон, нууччалыы ырыа уонна багаж диэн. хоһоону инсценировка курдук оҥорбуппут. Нуучча тылыгар каллиграфия куонкуруһа үөрэнээччилэр эрэ буолбакка, төрөппүттэр уонна олохтоох дьон болҕомтотун эмиэ тарта. Кыттааччылар бэйэлэрин сатабылларын уонна айар дьоҕурдарын көрдөрөн, кэрэ каллиграфическай айымньылары оҥорууга угуйуллубуттара. Бу куонкурус оҕолорго бэйэлэрин талааннарын көрдөрөргө уонна нуучча тылын билиилэрин кэҥэтэргэ бэртээхэй кыах буолла. Прячь. Тише. Не плачь. Каллиграфия сурук-бичик туспа искусство, философия буолар. Мин үлэм сүрүн хайысхатын батыһаммын, бу Монголияҕа бараммын, Монголия, монгол оҕолор суруктарын-бичиктэрин үөрэтэн кэллим. Элбэх үлэни ыыттыбыт. Бу сурук-бичик аҥардас ыраастык кэрэтик суруйуу буолбакка, манна оҕолор тылларын саппааһа кэҥиир, тэнийэр, элбиир, тылы таба сөпкө суруйа үөрэнэллэр. Тас дойдуларга нуучча тылын уонна култууратын өйөөһүн Арассыыйа сүрүн соруктарыттан биирдэстэрэ буолар. Дойду президенэ Владимир Путин бу хайысханы өрүү болҕомтотун киинигэр тутар. Маннык үлэ түмүгэр нуучча тылын үөрэтэр дьон ахсаана элбиир. Бу ырыыга мин бу Батылзый куоракка сырыттым. Инники ырыыбар былаана былырыын эмиэ баччаҕа Хархарин куоракка үлэлээбиппит. Ол онно арыы чэпчэки этэ, потому что тоҕо диэтэххэ учууталлара нууччалыы билэр этэ. Аха, но киһи холобур онно сылдьарыгар да чэпчэки этэ. Быйыл буоллаҕына оннук буотах учууталбыт нууччалыы билбэт, ону аны кэпсэтэргэ эҥин олох наһаа ыарахан. Ол да буоллар оҕолор наһаа баҕалаахтар, үөрэ-көтө көрсөллөр, үөрэтии бөҕөлөр. Мин бастакыбын сырыттым бу Монголияҕа стажировкаҕа бу оҕолор син биир тэҥнэр эбит. Саха оҕолорун курдук монгол оҕолоро олус эйэҕэс, олус аһаҕас оҕолор эбит уонна үөрэххэ саҥа билиигэ барытыгар тардыһыылаах баҕайы интэриэстээх оҕолор эбит. Бу сырыы нуучча тылын үөрэтиини таһынан култуураны, үгэстэри, норуоттар икки ардыларынааҕы доҕордоһууну, култуурунай сибээстэри бөҕөргөтөр улахан суолталаах буолла. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Ресена Сивцева. Күндү көрөөччүлэрбит хассын сэтинньи сүрбэ алтыс күнүгэр үүнэр көлүөнэ театрыгар киэһэ алта чаастан Александра Островскай дохуоттаах миэстэ диэн кэмиэдьэ испиктээгэ тураары сылдьар. Бу тула биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Марина Корнилова ыалдьыттыыр. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ уонна бу эн төрөөбүт күҥҥэр анаан-минээн бу испиктээкил бу Александр Сергеевич Пушкин аатынан нуучча драматическай театрыгар үүнэр көлүөнэ театрын салайыытынан туран эрэр дьэ дьэ тоҕо чуолаан бу комедияны таллыгыт? Бу комедияны биһиги туруорбуппут, оонньуу сылдьыбыппыт. Кинини туруорда Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, биһиги сүрүн режиссербут Александр Титигиирэп. Художник буоллаҕына бу көстүүмнэрин оҥордо мин кэргэним Егор Аммосов, культура туйгуна. Биһиги буоллаҕына бу Уус-уран салайааччыбыт Алексей Прокопьевич Павлов, Саха Республикатын норуодунай артыыһа, Россия культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Кинилэр бу сүбэлэһэннэр, мин төрөөбүт күммэр бу маны талбыттара туох диэн. Оттон бу Островскай хаһан баҕар кини актуальнай, тоҕоостоох тиэмэтэ. Хаһан баҕар бу биһиэх бу дьигинэн Островскай 1805 сылларга хоруйбут. Бу 800 сылы ол олох былыр буолла дии. Ол гынан баран син биир кини таптал, чиэс, суобас игин диэн тиэмэлэри таарыйар. Ону таһынан. Наһаа үчүгэйдик биһиги үөрэн, наһаа үчүгэйдик, наһаа астынаммыт бэйэбит бу спектакльга оонньуубут, дуоһуйан. Ону ото саамай сүрүнэ диэн көрөөччүлэрбит эмиэ сөбүлээбиттэрэ, сөбүлүүллэр. Ону биһи үөрэ-көтөттөн хассын эмиэ көрдөрөбүт. Марина дьээн, бу оҕо эрдэхпиттэн артыыс буолуохпун баҕарабын диэбиттээххин дии. Оҕоҕо артыыс буолар баҕа уонна санаа хаһан хайдах киирэр эбитий? Оттон олох маннык артыыс диэн буолбатах мин кыра эрдэхпиттэн Өлүөхүмэҕэ төрөөбүтүм, улааппытым Өлүөхүмэ Кыыллаах арыыга. Онно буллаҕына кыра эрдэхпиттэн үҥкүүлүүрбүн, ыллыырбын, хоһоон ааҕарбын игин наһаа сөбүлүүр этим. Ону наһаа эбээлээх эһээм барахсаттар сэҥээрэн наһаа үчүгэйдик кыра эрдэхпиттэн оннук көрөллөр игин этэһэ. Онтон буллаҕын улаатан иһэммин чэ үҥкүүлээтим, хайаатым. Онтон 13 саастаахпар Аммаҕа көспүппүт. Бу оттон мин Амма иккис ийэм дойдута. Оҕо эрдэхпититтэн онно сайылаан, Амманы эмиэ биир дойду, икки дойдулаахпын. Онно Амма Чэчирэ диэн ансаамбылга Ольга Ивановаҕа киирдим. Онно киирэн эмиэ дьэ үҥкүүлүү, туох туруорар, остуоруйалары туруорар, онно оонньуу сырыттым. Ол сырыттахпына бу Ольга Петровна биирдэ ыҥыран ылан баран эттэ, эн артыыс буолуоххун наада эбит диэтэ. Мин була хадыр маннык драм артыыс диэни улаханнык үчүгүйдик билбэт этим һэ. Били хадыр били тыа оҕото диэбит курдук үҥкүү игин диэн билэбин. Холобура балет диэни билэбин. Онтон бу артыыс диэни бу Ольга Петровна миэхэ эппитэ. Аха эппитэ. Онтон ыла это онтон дьэ сиэттэрэммин хайдах эрэ бэлэмнэнэммин оннук культура искусство колледжыгар Ефим Николаевич Степанов, Симон Петрович Федотов бастакы артыыс устуудьуйаларыгар киирбитим уонна ону наһаа үчүгэйдик сөбүлээн, үөрэнэн, бүтэрэн, дьэ бу маннык күн бүгүнүгэр дылы артыыстыы сылдьабын. Үүнэр көлүөнэ театрыгар оччоттон баччаҕа диэри бу билэр хас сыл буоллуҥ үлэлээбитиҥ? Үлэлээбитим 24 сезонум. 2002 сылтан үлэлиибин Үүнэр көлүөнэ театрыгар. Бу театрбын, биһи театрбыт буоллаҕына бэйэтэ дьикти манна туохтаах атмосфералаах. Кини буоллаҕына дьиэ кэргэн курдук. Биһи салайааччыларбыт Алексей Прокопьевич, Матрена Степановна Павловтар, кинилэр хайдах эрэ маннык Бэйэ-бэйэбитигэр истиҥ баҕайы сыһыаннаахпыт. Ону бу сыллары быһа бииргэ үлэлээн кэлбит коллегаларбын, артыыстарбын наһаа сөбүлүүбүн, коллективпын наһаа ытыктыыбын. Бу маны мин наһаа харыстыыбын. Бу эйгэни, бу эйгэни, бу дьоннору айар үлэҕин барытын барытын. Аны эн кэргэнин ти Егор Аммосов костюмер, худуоһунньук быһыытынан Үүнэр көлүөн театрыгар үлэлээбитэр аатта дии. Дьэ айар үлэҕит туһунан кэпсээ. Мин кэргэним Егор Аммосов бу испиктээкилбитигэр бу көстүүмнэрбитин оҥорбута. Бу була Островскай эппитим курдук суруйдаҕа дии. Ону бу таҥастарбытын өйдөөн көрдөххүтүнэ сахатытан бэриллибит сөп. Оннук эбит А бу буоллаҕына хим биир оттон бу кэмҥэ маннык эмиэ буола турдаҕа дии биһиэхэ эмиэ. Ол иһин бу бэйэбитигэр чугастык ылыннахпыт дии. Егор буоллаҕына миигин куруук олус өйүүр бары өттүтүнэн мин киниэхэ наһаа махтанабын. Наһаа үчүгэй. Уон аҥаардас артыыс састаабын көрөн туран хайдах эрэ киһи барыан баҕарар. Уонна ити Александр Островскай дохуоттаах миэстэнэн тугу ааттыырын этиэххин сөп дуу? Кистэлэҥ дуу? Кистэлэҥ дуу? Кистэлэҥ буолуон диэххэ сөп. Оттон аты мин эрдэ этэн ааспытым курдук киһи араас олох араас өрүттэрин барытын көрдөрөр бу комедия. Эн санааҕар эн артыыс буллааҥ дьэ олох ис дууһаҕынан эккинэн-хааҥҥынан артыыс дьоло диэн тугуй? Артыыс дьоло диэн мин бэйэм санаабар үлэтэ. Мин бу үлэбинэн дьоллоохпун. Хас биирдии оруолу айар, хас биирдии оруол миэхэ киһи тугу эрэ маннык саҥа киһини иэйэн-куойан айан таһаарар, төрөтөр курдук. Ол бэйэтэ туспа дьол, туспа үөрүү. Наһаа үчүгэй. Үлэ дьол диэн маны эттэхтэрэ дии. Бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккар эйиэхэ улахан махтал буолуохтун уонна санатыахха сэтинньи 26 күнүгэр киэһэ 6 чаастан Александр Пушкин аатынан нуучча театрыгар дохуоттаах миэстэ диэн Александр Островскай айымньытынан турбут комедияны хайаан даҕаны тиийэн көрүҥ. Бу комедия Бу Марина Корнилова Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, үбүлүөйдээх, наһаа үчүгэй төрөөбүт күнүгэр ананар. Махтал буолуохтун. Махтал ситиһиилээх күнү. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн төннүөхпүт. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбын. Киин куоракка аэропорт оройуонугар саҥа поликлиника аһылынна. Уопсайа 9 квадрат метр иэннээх 6 мэндиэмэннээх дьиэ сменаҕа 600 киһини хабан эмтиэҕэ. Эмтэнэр сиргэ улахан дьон, оҕолор уонна дьахталлар туспа отделениеларга көрдөрө кыахтаахтар. Манна диагностическай уонна терапевтическай салаа, лаборатория, лучевой диагностика кабинета, чөлүгэр түһэрэр эмтээһин, суһал көмө, күннээҕи стационар уонна колл-центр үлэлиэҕэ. Ол курдук саҥа клиника аныгы олоххо толору эппиэттиир гына судаарыстыбаннай-чааһынай партнерство систематынан туттулар. Үлэһиттэр, население өр кэтэстибит хаҥа балыыһа арылларын. Биһи балыыһабыт 600 киһини көрөр күҥҥэ, 200 диагностическай отделениеҕа, 200 посещение поликлиникаҕа взрослай уонна детскай поликлиникаҕа эмиэ 200 посещение. Современнай экспертнай класстаах диагностическай оборудованиелар турдулар. Барыта холбоон 700-тэн тахха. Ол курдук кинилэргэ искусственнай интеллектаахтар тутатына обследование кэнниттэн компьютерга загружайся гынар. Саха сиригэр куттала суох муус акция саҕаланна. Сэтинньи сүүрбэ 30 күннэригэр Саха сиригэр куттала суох муус биэдэмсэлэр ыккардынааҕы практическай акция бастакы түһүмэҕэ ыытыллар. Тэрээһин чэрчитинэн быыһыыр сулууспа байыастара, ГИМС инспектордара, административнай хамыыһыйа уонна общественнай тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ рейдэлээн нэһилиэнньэни кытта кэпсэтии, ону тэҥэ үөрэх ыытыахтара. Акция сүрүн сыала муус тутуһар кэмигэр ууга быһылаан саахал тахсыбатын сэрэтии. Быыһааччылар чуолаан суоппардарга муус көҥүлэ суох тахсыыттан кутталын уонна муус суола арылла илигин сибээстээн баар ирдэбиллэри кытаанахтык тутуһарга ыҥыраллар. Быраабыланы кэһии иһин административнай штраф көрүллэрин санаталлар. Бэрдьигэстээх киинигэр үгэскэ кубулуйбут улуустааҕы идэһэ 2 125 тыа хаһаайыстыбатын дьаарбаҥката ыытылынна. Дьаарбаҥкаҕа биирдиилээн кэтэх хаһаайыстыбалар, улуус 27 бааһынай хаһаайыстыбалара бэйэлэрин араас бородууксуйаларын дьоҥҥо-сэргэҕэ атыыга аҕаллылар. Улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениетын иһитиннэрбитинэн, бу күн Бэрдьигэстээх олохтоохторо ыалдьыттара 6 туоннаттан тахса эт бородууксуйатын атыыластылар. Ол иһигэр улуус ыйыттан, Малтааныттан саха сүөһүтүн этин, иһин, хаанын, Онтон Октябрьскай дьиэ көтөрүн иитэр Зинаида Сидорова куурусса индюк эттэрин хото атыылаата. Егор Павлов иккис сылын дьаарбаҥкаҕа кэлэн тутатына эт эрбиирэ үгүс дьоҥҥо табыгастаах буолла. Онон дьон-сэргэ уһун кыһыҥҥа сибиэһэй астарын атыылаһан бэлэмнэнэн хаһааннылар. Сылга этэ атыыластым маҥырастартан уонна ынах этэ эмиэ атыыластым. Оннук. Этэҥҥэ баран иһэр бу үчүгэй. Маннык атыылыыллара үчүгэй. Кыаналлара да үчүгэй. Аҕыс мөһөөх биэһон аҕыс мөһөөхтөөх иһин баар эбит. Оннук. Туох даҕаны билигин үчүгэй эбит. Туох атыылыыллара. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл иитинэн үгэс быһыытынан норуоттар ыккардынааҕы муус оҥоһуктар конкурстара саҕаланна. Манна 20 хамаанда кыттар. Бу иһигэр Кытай, Монголия уонна быйыл аан маҥнайгытын Перу бэрэстэбиитэллэрэ кыттыахтара. Күрэҕи Орджоникидзе болуоссатыгар Близ турнирга анаан дойду норуоттарын остуоруйаларын тематыгар арыйдылар. Күн устата хамаандалар биллэр остуоруйалары матыыптарыгар муус оҥоһуктары оҥордулар. Күрэх түмүгүн бу күннэргэ билиһиннэриэхтэрэ. Биһиги туохпутунан көрүүбүтүнэн киһи ис туруга, киһи бэйэ-бэйэтигэр опыт атастаһыыта, доҕордоһуу, бэйэ-бэйэбитин опыт атастаһыыта уонна бу бэйэтэ природный материал бу айылҕа бэйэтэ биэрбит көрүҥүн материала Ынырык дьэҥкир туспа бэйэтэ көрүүлээх, бэйэтэ туспа ыарахаттардаах. Хас биирдии маастар бэйэтэ туспа көрүүтүн интэриэһинэйдик мууһу хамсатар, мууһу үҥкүүлэтэр диэххэ сөп. Ахсынньы 19 сүүрбэ күннэригэр ааһан эрэр сыл бастыҥ спортивнай түмүгү таһаарыахтара. Бастакы күн Дохсун спорт уораҕайыгар Спорт Экспо диэн спортивнай тэрилтэлэр кыттыылаах киэҥ далааһыннаах быыстапка ыытыллыаҕа. Маны сэргэ пленарнай мунньах, төгүрүк остуол стратегическай сессиялар ыытыллыахтара. Ахсынньы сүүрбэ күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуурунай кииҥҥэ сүрүн тэрээһин Саха сирин спордун сайдыытыгар кылаатын киллэрбит бастыҥ спортсменнар, тренердэр, общественнай деятеллэр, чемпионнар баалларыгар аттаныахтара. Сонуну түмүктүүбүн, чэгиэн буолу көрсүөххэ диэри. Сэтинньи сүрбэ ахсыс күнүгэр күнүс икки чаастан кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл чэрчитинэн «Сылаас кыһын» диэн Арассыыйа уонна Саха Республикатын норуотун маастара Дария Семеновна Козлова салайар Кырадыһын абылаҥа уонна сахалыы мааны соннор ис түмсүүлэрин талба талааннаах истэнньэҥнэрин дьоро түһүлгэтэ ыытыллаары турар. Бу чааска ол тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттыыллар Арчы дьиэтэ духовнай култуура киинин уус-уран салайааччыта, Саха Республикатын култууратын туйгуна Любовь Константинова, күнүнэн Кырадаһын абылаҥа уонна мааны соннор иис түмсүү салайааччыта, Арассыыйа уонна Саха Республикатын маастара Дария Козлова, Итиэннэ Кырадаһын абылаҥа түмсүү иистэнньэҥэ, мааны соннор иис түмсүүтүн маастар көмөлөһөөччүтэ, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара Полина Федорова үтүө сардан Үтүө сарданан Олоҥхо күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, Любовь Радиковна, тэрийэр бөлөх аатыттан бу буолаары турар тэрээһин туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатыахха уонна хайдах барыллаах барыаҕай? Саха төрүт ииһин сөргүтэн, тарҕатан, сайыннарар сыалтан биһиги бу кыһын сылаас буоллун диэммит хаттык таҥастарга кыһыҥҥы хаттык таҥастары сөргүтэн, тэнитэн, аныгы кэм ыччатыгар билиһиннэрэр аналлаах бу сылаас тыын диэн тэрээһиммит маастардара бу иистэнньэннэрэ добун түһүлгэни бу бэлэхтээри сылдьаллар. Бу бэстибээл чэрчитинэн кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн. Тэн онтон кыһын тыйыс айылҕалаах бу тымныы кыһыҥҥа олорор саха дьоно эркэтэ онон биһиги сылаастык таныахтаахпыт, бэйэбитин тымныыттан харыстаныахтаахпыт диэн суолталаммыт бу тэрээһини бар дьоҥҥо ыытара сылдьабыт. Ол курдук дьэ бу кырадаһыҥа булаҥа, мааны соннор уонна хаттык таҥастары көрдөрүөхтэрэ уонна маастар-класс ыытаары бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ити барыта икки чаастан буолар да? Ити барыта икки чаастан субуруччу бара турар. Дария Семеновна тойон дьэ ииһинэн дьарыктаммытын түөрт тахса сыл буолла дии. Аха, бу сыллар тухары үгүһү элбэҕи тикпит буолуохтааххын уонна дьэ элбэх дьону үөрэппит буолуохтааххын эн оҥорбут оҥоһуктаргын, талба талааҥҥын үгүстүк биһиги ханаалбыт биэриилэригэр сөбүлээн көрбүппүт уонна биһиги саҥа күн биэриибитигэр эмиэ элбэхтик ыалдьыттаабытыҥ. Оннуттан бу буолаары турар тэрээһин, бу бэстибээл чэрчитинэн буолаары турар тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии хайдаҕый, төһө долгуйаҕыный? Так, мин буллаҕына чубу тиэппикки курдук кидьитиудан тахса сылдьытыгыт, олох точно эттэхпинэ түөрдэн сэттис сылбын быйыл бу наар дьону үөрэтэн кэллим. Наар дьону үөрэтэн кэллим. Ол устатын тухары оттон бу бүгүн элбэх оттон маннык куруһуоктары, элбэх түмсүүлэргэ хатастыына, хатасталаана, дьэ онто ол кэнниттэн бу куоракка кэлэммин бу кырадаһын абылаҥа диэни 15 сыллаахтан 2015 сылтан хаҕалаабытым уонна бу түмсүүбүт биһиэнэ быйыл 10 сылын туолбута. Онон биһи бу юбилейдаах сылбыт. Онон бүгүн манна эмиэ бу именно бу фестивальга биһи эмиэ кыттыылаахтар буоларбытыттан онтон конечно үөрэбит, долгуйабыт. Ону таһынан бу кыттыылаах сонун миэнэ 10 сыл үөрэппит буоллахпына өссө бу саха Дьахтара мааныга кэтэрэ кытыылаах сонун толору кэмпилиэгин, бу туох баар үтүлүгүттэн, дьабаката, дьэ ол хаттык таҥастарын кытары тикпиппит ахсыс сыла буолла. Бу ахсыс сылбытынан биһиги буоллаҕына дьоҥҥо этэн кэбиһэбит, тоҕо диэтэххэ биһиэхэ кэлиэн баҕалаахтар наһаа элбэхтэр. Биһиги быйыл түмүктээтибит. Ол түмүктээбиппин өссө бу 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 тэрээһининэн туһанаммын бу дьоннорбун аҕалан хаамтарабын өссө бу манна дефиле көрдөрөбүн манна тиктибит далбардар кэлэннэр дьэ бэйэлэрэ бэйэлэрэ илиилэринэн тиктибит таҥастарын хааман көрдөрүөхтэрэ сөп уонна буоллаҕына оттон. Биһиги бу биһиги бу ким Полина Николаевна да буоллум, мин да буоллум биһиги именно биһиги Светлана Ивановна Петрова мастырыскай оҕоло мин 5 сыл үөрэммитим. Кини СВПУга 5 сыл устата бу кини авторскай мастырыскайыгар үөрэнэммит. Именно бу сахалыы төрүт таҥаспыт биһиги холобур культуратын, кини технологиятын биһиги киниэхэ үөрэммит дьоннор олоробут сөп. Хатан тимэҕи да тикпэт дьон кэлэн ити сон тигэргэ үөрэнэр үһү диэн биһиги соһуйан истибиттээхпит. Онтон Полина Николаевнаҕа хайдах этэй? Аха, уоннаттан бүгүн коллекция илдьэ кэллигиттии кыһыҥҥы таҥаска ол туһунан сэһэргэ. Оттон 11 сылбытын бу Дария Семеновна Кырадаһын абылаҥар түмсүүтүгэр сылдьабын. Мин онно Кырадаһыҥҥа үөрэнэ кэлбитим. Ата бэйэм оҕо эрдэхпиттэн иистэнэбин. Арааһа бары тигэр этим, любитель быһыытынан. Онтон бу сахалыы иискэ Дария Семеновнаҕа кэлэммин кыбытыктан саҕалааммын үөрэммитим уонна Светлана Ивановна Уранус Уранис түмсүүтүгэр эмиэ баарбын. Уже 5 сыл буоллум эмне. Ол иһин дьэ билигин сахалыы төрүт ииһи бу ордук чорботон тута сылдьабын. Дьэ бу илдьэ кэлбит таҥаскын көрдөрүөххэ, билиһиннэриэххэ. Манна туох-туох баарый? Биһи булары бүгүн бу Полина Николаевна бүгүн биһи отубу хаамай бу бу тирээһэҥҥэ сыалбыт адааччы быһыырга биһи кырадаһыны көрдөрбөппүт, кырадаһыны үөрэппэппит. Именно бу бу тымныттан харыстанар бу хаттык таҥастары көрдөрөбүт. Онно уна мастер-класс ыытабыт дии. Бу Полина Николаевна бу билигин бу түүһүнньүк диэн бу бу түүһүнньүгү киһи эбиһэр ол сахата хахалы хонон эрэ иһинэн кэтиэхтээх буолбатаххыт эһи маны баҕар курка да иһинэн ханнык баҕарар таҥаскыт иһинэн кэтиэххитин сөп бу эһигини түөскүтүн тымныттан харыстыыр таҥас буолар. Оттон дьэ бу бааччы диэн Полина Николаевна бу бааччытын кэтэн кэбистэ, бу бааччытын сүөбааты кырадаһынынан киэргэтиилээх. Тоҕо биһиги бэйэбит маннык тиктэн кэтиэхтаахпытый, тоҕо биһиги барыта монгол эрэ киэнэ буолуохтааҕый диэммит биһиги маны пропагандалыыбыт, тэнитэбит. Сискэн аһаа үчүгэй буолуохтааҕый. Маны эрдэ киһиэхэ тиийиэххэ сөп. От эр дьоннорго мүтүүһүнньүк диэн баар. Ол туһунан антах туох кэпсиэхпит. Үтүлүгэ буолу бу кини күннэтэ кэтэр үтүлүгэ холу бу барыта комплект буолла дии. Бааччыта бу тугу үтүлүгэ бу таһынан кини любой хону кэтиэн сөп. Онтон була биһиги сахалыы таҥаспытын тиктэрэрбитигэр эбэһээтинэ маннык туохтааммыт дьабаккалааммыт тиктэрэбит. Бу дьабакка боростуой бэргэһэттэн хайдах харыстыырый холобура? Бу буллаҕына дьабакка буллаҕына боростуой бэргэһэттэн хаамай харыстыыра бу биһиги кэннибитигэр көрөҕүн. Адьахай элбэх түүттэн былыр биһиги өбүгэлэрбит адьахай мындырдар эбит өттө. Оччолорго кинилэр маны буллаҕына бу бу түүтүн холобур үс түүтүттэн хайылы. Бу үс түүтэ буллаҕын кинилэр бу көхсүлэрин эмиэ сылааһынан тута сылдьар, ону таһынан үс тириитэ бэйэтэ эмиэ тугу эрэ маннык туохтуур суолталаахпыт да. Рисина, эн ити ииһи ууһу чучуйарга, оһуору мандары түһэрэргэ элбэх литератураны уонна оччотооҕу кэм дьоно хайдах таннан-саптан сылдьыбыттарын үөрэппит киһи буолаҕын дии, маастар буолаҕын. Дьэ, биир ытылаахпын сэ бу дьабаканы билигин кэтиигэ үгүс элбэх дьон мунаахсыйар буолуохтаах. Кэргэн тахсыбыт кыргыттар кэтэллэр дииллэр, сорохтор оҕолоох, уруулаах, эбэтэр кыракый оҕоҕо кытары кэтэрдэллэр дии. Итиннэ эн бэйэн туох аналаахыный? Мин былааны холобур эмиэ ити этэбин 5 сыл быа Светлана Ивановна Петрова үөрэммит киһи буоларын быһыытынан биһи наар сахха төрүт иһин онто төһө киниттэн төһөнү үөрэммиппитин дьоҥҥо тиэрдэ сатыыбыт дии. Бу дьабакка дьабакканы буллаҕына холобур биһиги билигин ким барыта кэтиэн сөп диэн диибин мин. Тоҕо диэтэххинэ сүктэр кыыс кэтэр буоллаҕына кини манна ленталаах буолар диэн холобур үөрэтэ өйдүүбүн ити туохтар үөрэтиилэртэн өйдүүбүн тоҕо диэтэххинэ бу лентаны Бу холобур сааһырбыт дьахтар дойон кэппэт. Сүктэр кыыс кини манна кэтэн бардаҕына ото туох диэн эмиэ туох баар номох баар ол лентатын туга хайыр. Махтал болуохтун күндү ыалдьыттар үгүһү элбэҕи биллибит уонна өссө даҕаны кэпсэтэ олоруу эттибит гынан баран хомойуох иһин бириэмэбит кырыымчык онон тэрээһиҥҥэ хайаан даҕаны тиийэн билсиэхпит Бу сүүрбэхсиччи ыһылаҕа Арчы дьиэтигэр. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу курдук сылаас кыһыны биһиги этэҥҥэ туоруохха, сылаастык танныахха, билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн төннүөхпүт. Ис сүрэхтэн тахсар сырдык, кэрэ баҕа санаабыт барыта бүгүҥҥү күммүт санаа хоту табылларыгар. ананар. Күндү көрөөччүлэрбит, бука бары бииргэ буолуоххайыҥ, Сахабыт сиригэр өссө биир саҥа күн үүннэ. Үөрүөххэ-көтүөххэ, бэйэ-бэйэбитигэр сырдык мичээри бэлэхтиэххэ. Бу чааска биһиги ханаалбытын кытта бииргэ саҥа күн биэриини көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр истинник махтанабыт. Бу күн устата биһиги ханаалбытын кытта сылаас кыһыны тэҥҥэ атаарын диэммит ыҥырабыт уонна тиилээхпит. Онтон биһиги билигин кэрэспэндьиэннэрбит бэлэмнээбит матырыйаалларыгар киириэххэ. Ол курдук, саха уола Эрсан Гуляев уруһуйа Союз 2 уонна 1 А космическай хараабылга ойууланан, бу сотору кэминэн куйаарга көтүөхтээх. Ол туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Кэбээйи улууһун Тыайа нэһилиэгин биир бастыҥ мааны түөрт оҕолоох Гуляевтар дьиэ кэргэн улахан уоллара Эрсан. Уолчаан бу кыһын ыра санаатын толорон хас биирдии кырачаан уол талаһар космоһыгар куйаарга чугаһаата диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Ол курдук сыл саҕаланыытыгар ийэтинээн Подольскайга реабилитация ааһа сылдьан уруһуй күрэҕэр кыттыбыттар. Подольскайга тиийэммит сыттыбыт. Ол бириэмэҕэ хаҥа дьыл кэнниттэн буоллаҕа дии космонавтар кэлэ сылдьыахтара диэбиттэригэр бэлэмнэммиппит. Онтон эмискэ баайтык тиийэн кэлбиттэрэ. Маннык конкурстаахпыт, уруһуйдугут дуо диэбиттэригэр биһиги ыллыбыт даҕаны аразы бэйэбит куоскабытын ахтыбыппыт бэрт буолан диэбит курдук кинини уруһуйдаан киирэн барбыппыт. Эрсан уруһуйун Россия Дьоруойа экипаж хамандыыра Сергей Куть бэлиэтии көрбүт уонна бэйэтин куоскатыгар маарыната санаабыт. Өссө ону таһынан икки куоска иккиэн Персик диэн ааттаах буолан биэрбиттэр. Персик Эрсан эрэллээх доҕоро тэҥҥэ улааппыппыт диэн уолчаан үллэстэр. Дьэ онно бэйэҥ персигин туһунан биһи көрөөччүлэрбитигэр кэпсээрэ. Всегда хмурый, сахар. Не любит, когда его трогают. Кыыһырар. Охотится на птиц. Отой кырар дахыттен чугас доҕорун курдук этэ да? Ыраатта ылбыппыт өссө. Алты дуу, сэттэ дуу сааспыр дуу. Билигин даҕаны биһигини кытта сылдьар. Член семьи. Антон ким аттаабытай персик диэн? Вроде мин. Эрсан аттаабыта. Эрсан аттаабыта быһылааҕа. Хаты токуйдаабыкын персик диэн наһаа Мен любил персик. Персик биһиэхэ кэлбэт атыыга. Ол иһин кини уруккаттан персигин аһаа боруобалыан баҕарар этэ, осон фруктаны. Ону ол куосканы ылбыппытыгар били хадары рыжай буоллаа дии эмиэ. Онну майгыныппыта болу. Эрсан уруһуйа космическай хараабылга үүтүк-чөтүк түһэн Байконур куораттан Союз 2.1 А көтөр аалынан бу күннэргэ куйаарга көтүөҕэ. Ону таһынан киин куораттарга такси массыыналарыгар Эрсан Персига эмиэ ойууланна. Уол аҕатынаан бу күннэргэ Байконурга көппүттэрэ. Хараабыл көтөрүн илэ харахтарынан көрүөхтэрэ. Түгэнинэн туһанаммыт биһиги бу үрүҥ халааттаах аанньаларбытыгар махтаныахпытын баҕарабыт. Дьуолаан онкология отделениетыгар Елена Михайловнаҕа, Саргылана Афанасьевнаҕа уонна Ольга Валерьевнаҕа бэйэбит прикрепляйдаммыт балыыһабытыгар третий поликлиникаларга наар өрүү поддержкаҕа иһин, утары бараргыт иһин улахан-улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Дьиэ аатыттан ону тэҥэ бу барарбытыгар Байконурга барарбытыгар биһиэхэ күүс-көмө буола сылдьар уонна буолбут Дьокуускайдааҕы спортивнай таҥас Айрон маҕаһыын халыҥ хамаандатыгар барҕа махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Чуолаан Ноговицын Василий Платоновичка барҕа махтал уонна ону тэҥэ дьиэ кэргэммит аатыттан махтаныахпытын баҕарабыт. Григорьева Ольга Григорьевнаҕа Көмүлүөк маҕаһыын директорыгар барҕа махтал күүс-көмө буолбуккутугар. Бары оскуола оҕолоругар уонна учууталларга бирибиэттэрин Эрсан аҕатынаан номнуо Байконур куоракка тиийэн таксига ойууламмыт персигы илэ харахтарынан көрбүттэр. Онтон биһиги уолчааҥҥа чэгиэн туругу, доруобуйаны баҕара хаалыаҕыҥ. Өссө да Эрсан Гуляев ситиһиилэринэн үөрүөхпүт турдаҕа. Айна Егорова-Власьева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Оттор бу Москва куоракка Космос отельга Эрсан Гуляевка такси кэллэ. Онтойбута персикпыт сылдьар уонна бу аата уола сылдьар. Дьэ, наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Эрсааҥҥа биһиги туох баар үчүгэйи баҕарабыт, баҕа санаа бастыҥын уонна Үөрэ-көтө сырыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги оонньуу биллэрбиппит, тооку ойуулугу бука бары оҕо дьон оҕолуун-уруулуун бука бары дьиэ кэргэнинэн көрбүт буолуохтааххыт. Дьэ, онно наһаа үчүгэй биир персонаж баар. Хорунньа диэн ааттаах. Кини улааттаҕына ким буолуон баҕарарый диэммит ыйыппыппыт, онно сөптөөх хоруйу тутаммыт билигин көрөөччүбүтүн кытта быһа холбонуохпут. Үтүө сарсыарданан, Надежда. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, сөптөөх хоруй ким диэн буоларый? Так, Хорунньа улааттаана космонавт буолан баҕарар. Саамай сөп. Дьэ уонна эйигин эҕэрдэлиибит кыайыылаах буолан тахсыбыккынан эйигин билигин өрөспүүбүлүкэ барыта истэн олорор. Дьоҥҥор-сэргэҕэр түгэнинэн туһанан эҕэрдэ Уонна хантан эрийэҕиний? Ханнык улууска бааргыный дуу, Дьокуускай куораттан эрийэҕин дуу? Мэҥэ Хаҥалас Майаттан эрийэбин. Мин ити туох эппиэтин сиэним Дима Афанасьев Кэнчээри детсад итиллээччитэ эппитэ. Уонна бэйэтэ детсадыгар барда. Сүрдээҕин сөбүлээн көрөбүт. Күн аайы көрөр, кэтэһэр. Ыыппыт конкурскутугар кыттыбыта. Уруһуй күрэҕэр. Уруһуй күрэҕэр, аха. Уонна бука бары бу саҥа күнү көрөөччүлэри эҕэрдэлиибин. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан уонна саҥа күҥҥэ этэҥҥэ бары үтүөнү, ситиһиилэри, баҕарбыт баҕа санааҕыт туоллун. Махтал. Махтал буолуохтун эйиэхэ, өссө төгүл эҕэрдэлиибит Надежда уонна кырачаан көрөөччүбүтүгэр биһигиттэн эҕэрдэтэ тиэрдээр диэн көрдөһөбүт. Махтал буолуохтун. Махтал. Онтон дьэ биһиги салгыы барабыт ол курдук бу күннэргэ Арассыыйа таһымнаах «Русские сезоны» диэн улахан бырайыак буолан ааста. Манна биһиги биир дойдулаахпыт Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Альбина Дегтярева тиийэн бу улахан инструментальнай оркестры кытта концерттаан кэллэ. Ол туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Альбина Дегтярева. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бүгүҥҥү Олоҥхо күнүнэн бастатан туран эҕэрдэлиибит уонна отутус чыһылаҕы буолаары турар хомус күнүнэн. Махтал. Дьэ уонна бу кырдьык сүрдээх интэриэһинэй бырайыак буолан ааспыт эбит. Дьоҥҥо эргэҕэ сырдатыахха эрэ усунан хайдах бырайыак буолан ааста? Бу русские сезоны диэн аҥардас Россия эрэ таһымнаах буолбатах. Бу Россия правительствотын уонна Россия министерствотын культуратын бу аан дойдуга Россия культуратын, искусствотын шедеврдарын көрдөрөргө диэн анаан тэрийбит бырайыага буолар. Уонна бу аан дойдуга саамай улахан театральнай гастроллар быһыытынан биллэр. Бу бырайыак чэрчитинэн ити сыл түмүгүнэн Бахрейн уонна Аман диэн Араб сирин Персидскай залив судаарыстыбаларыгар ол туох бырайыак түмүктэниитэ буолла. Ол улахан концерттарыгар кыттан кэллим. Оччоҕуна бу Арассыыйа араас норуоттарын бэрэстэбиитэллэрин мунньан маннык туох буолла да? Бу бу сырыыга булана туох ити Россия народнай инструменнарга самай улахан оркестра Осипов оркестра диэн бар. Ол оркестры кытары бу сүүс сыл ынараа өттүнэ тэриллибит оркестр. Ол оркестры кытары Лидия Русланова, Людмила Зыкина курдук бу Россия саамай улахан биллэр ырыаһыттара, артыыстара толорбут оркестрдара буоллар. Бу ырыга булан бу оркестры кытары үс солист буолан ырыттыбыт. Онно ким София диэн эдэр солистка кыыс, уонна ким Арслан Мурзаков диэн Башкирия курайын толорооччута уонна мин саха хомуһун толорооччу. А так бу оркестр бэйэтин концера. Аха. Онтон дьэ бэйэн толорбут айымньын туһунан эмиэ ырдатыахха уонна чулаан бу бырайыак ааптарын эмиэ кэпсиэххэ. Бу бырайыак ааптара Сергей Дягилев диэн эмиэ сүүс сыл ынараа өттүгэр олоро сылдьыбыт киһи бу бырайыагы кини 1908 сыллаахха тэрийбит эбит русские сезоны диэн. Уонна Россия искусствотын саамай бастыҥ шедеврдарынан дойдуга билсиһиннэрэр сыаллаах. Ол курдук бу бырайыагынан Эрмитаж, Третьяковская галерея, Улахан театр, Мариинскай театр улахан гастроллара тэриллибиттэр эбит. Уонна бу Федор Шаляпин, бу Николай Сискоридзе курдук уонна Анна Павлова курдук нуучча балетын аан дойду таһымыгар таһаарбыт балеринабыт деген гастроллаабыттар эбит. Онон бу бырайыак авторынан дьиҥэ ол Сергей Дягилев буолар. Дьэ уонна саха хомуһа тиийэн лыҥкыр тыаһынан дьону-сэргэни. Абылаатаҕа буолуо. Оннук. Бу туохха оркестры кытары оонньуурбар мин аан бастаан бу айымньыны Николай Котов «Фантазии на тему Олонхо» диэн айымньытын аан бастаан Алдан оркестрын кытары толорбутум. Бу манна Дьокуускайдааҕы филармонияҕа. Онтон ол кэнниттэн бу Саха филармониятын оркестрын кытары уонна бу Алдан оркестрын кытары холбоон Кремль дворыһыгар толорбуппут. Ол кэнниттэн бу айымньыны икки сыл ынараа өттүгэр бу Осипов оркестрын кытары Чайковскай аатынан концертнай саалаҕа толорбут. Ону ол икки сыл ынараа өттүгэр ол Чайковскай саалатыгар толорбутум кэнниттэн ол бу биһини кытары икки сылынан аны Бахрейн Аман гастролга барыахтаахпыт. Онно биһини кытары баһаалыста толороҥҥун барсыаҥ дуо диэн эппиттэрэ. Уонна бачча эйигин тутан олороммут, бачча көрсөн бараммыт, көрөөччүлэргэ саҥа күн биэрии көрөөччүлэргэ билигин республикабит араас улуустарыгар, нэһилиэктэригэр көрө олороллор. Онон сарсыардаларын наһаа үчүгэйдик хомус лыҥкынар тыаһын бэлэхтиэххэ эрэ. Саха дьоно буоларбыт быһыытынан оттон хомус тыаһынан ыраастанан, эмтэнэн, арчыланан ылыаххай. Браво. Кырдьык киһи истэн ыраастанар, хайдах эрэ харахпытыгар төрөөбүт төрүт дойдубут киэҥ нэлэмэн сыһыылара, баай хара тыалара, модун өрүстэрэ көстөр курдуктар. Уонна кырдьык эн маннык хомуһуҥ тыаһынан үгүс элбэх көлүөнэ даҕаны улааппыта, эйигиттэн элбэххэ үөрэммиттэрэ буолуо диэн биһиги эрэллээхпит, эн оттон үөрэппит-такайбыт оҕолоруҥ күн бүгүн эмиэ виртуоз хомусчут буолан улаатан сылдьаллар дии. Уопсайынан хомус биһиги норуокка суолтатын, уонна тус бэйэҥ олоххор суолтатын, хас биирдии саха киһитин олоҕор суолтатын эн хайдах көрөҕүнүй? Хомус биһиэхэ сахаларга оттон баһаамай духовнай инструмеммыт буоллаҕа дии. Биһиги саха норуотун туох баар өйүн-санаатын, философиятын түмэ сылдьар инструмент диэн сыаналыыбын. Уонна оттон бу хомус мин олохпор оттон олоҕум устата олоҕум аргыһа буолла. Уонна мин бу аан дойдуну кэрийэ көтөрбөр бу мин миигин кынаттыыр, миигин көтүтэр аны хахсаатка хаардахха бу санаам түстэҕинэ хараастар түгэммэр мин санаабын кэҥэтэр эмиэ хомус буолар мин ыарахан түгэммэр санаабын чэпчэтэр хомус буолар мин үөрүүбүн тэҥ үллэстэр эмиэ хомус буолар онон мин кутум сүрүм мин олоҕум барыта хомус буолар аны бу русские сезоны ити туохха тэрээһиҥҥэ кыттарбытыгар бу саха хомуһун бу Россия Бу оркестрга оонньуур музыкальнай инструменнары барытын бу Россия достояниета буолар диэн эппиттэрэ. Ол иһигэр бу саха хомуһа эмиэ Россия достояниета буолар диэн ол дьүк санаттан оннук биллэрбиттэрэ. Аа, үчүгэй. Онон буоллаана бу биһиги сахабыт хомуһа мин өссө туох шедевр буолуон баҕарабын. Аан дойду нематериальный шедевргар ЮНЕСКО-ҕа тиийэн баҕарабын. Махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэҥҥин сиһилии кэпсээбиккэр өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Күнү көрөөччүлэрбит көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.